Yang geutanyoe muliakan gurée-gurée tanyoe bandum, para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, wabil khusus gurée geutanyoe nyang ka neupeubuet geutanyoe uroe dan malam, baik insan nyang agam ataupun tanyoe nyang dari ureuëng inong, gurée nyang ka neupeubuet geutanyoe para pemuda, juga para gadis-gadis remaja. Tameudoa bak Allah, keumandum gurée-gurée geutanyoe nyan beusabe dalam maunah Allah, dalam maghfirah, dalam ridha di dunia wal akhirah. Karena tanpa daripada kehadiran gurée-gurée dalam udeb geutanyoe, tentu saja hidup kita ini akan mengambang. Tidak ada jalan keluar, tidak ada harapan, tidak ada cahaya yang menerangi kegelapan perjalanan geutanyoe yang masih cukup panjang. Tentu saja membutuhkan lampu yang sangat terang benderang. Barô saboh nanggroe tajak. Nanggroe pertama dianggap tanyoe hana sadar. Meunyoe nanggroe awal nyan geutanyoe hana tabicarakan, artinya alam zuriat. Di ateueh alam zuriat nyan na alam malakut. Alam zuriat, alam sebelum dipindahkan di dalam kehidupan alam rahim. Alam malakut, alam sebelum diciptakan ayah dan bunda geutanyoe, nyang geutanyoe mantong dalam kudrah iradah Allah secara azali. Artinya, belum ada pembuktian yang nyata bagi geutanyoe makhluk nyang na di dunia. Dengan kehendak Allah, dengan kudrah Allah, neupeureumpok mak tanyoe dan ayah geutanyoe dengan ikatan nyang halal, yakni nikah. Setelah terjadi hubungan nikah, Allah berkehendak mengambil sedikit darah daripada ayahanda geutanyoe, geucok bacut darah daripada mak geutanyoe, neupeusapat di dalam rahim ma ngon yah, digeupeusapat lé Allah Taala di dalam rahim mak darah yah ngon darah mak tanyoe. Dengan kehendak Allah, akhirnya singkat cerita, jadilah kita manusia yang hadir ke dunia. Udeb lam donya nyoe cuma lhée boh langkah. Langkah pertama, kita berada di dunia. Karena di dunia nyoe keuh yang menentukan hidup yang selanjutnya. Langkah kedua, kita sudah berada di alam barzakh. Langkah ketiga, kita sudah berada di mahsyar yaumil qiyamah. Panyang that mantong tamudeb, maka geutanyoe beusabe-sabe han seb-seb untuk tamuduek-duek dengan ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé, karena iéleumé agama nyoe adalah cahaya, dunia sumber kegelapan, tidak ada cahaya yang bisa menerangi dunia kecuali hanya ilmu pendidikan. Ad-dunya zulmun, wan nuru ilmun. Dunia ini sumber kegelapan. Artinya di dunia nyoe banyak that kejahatan. Ada kejahatan nyang tamé lé geutanyoe, na kejahatan nyang ka awai dipreh geutanyoe. Udeb lam dunia nyoe sabe-sabe tanyoe di dalam seupôt karena meubalut-balut dengan dosa. Tanpa ilmu agama, kita tidak akan pernah tahu kebenaran yang telah dipundakkan oleh Allah kepada geutanyoe. Maka meunyoe peureulée geutanyoe bék seupôt-seupôt dalam dunia nyoe, rhot lam parék, artinya terjatuh dalam dosa, yang itu dosa akan membawa geutanyoe sebab dan akibat berada dalam azab Allah, baik di dunia dan juga uroe akhirat. Manusia yang kekal dalam dosa akan menderita udeb dalam dunia, walaupun dia nampak bahagia, tetapi hakikatnya di dalam penderitaan yang sebenar-benarnya. Taakui ngon han tanyoe ureuëng peubuet salah gundah uroe malam. Péng na sajan, rumoh geutanyoe, alhamdulillah lengkap dengan perabotan, kendaraan geutanyoe lumayan, tetapi kesenangan hana pernah diakui lé perasaan geutanyoe. Maka Allah telah mencabut kesenangan di dalam hatimu. Tidak perlu kamu mencari kepada tempat yang lain. Kalau kamu ingin mencari kesenangan, maka tanyalah kesenangan itu ada pada Allah. Susah ngon seunang makhluk. Allah ada menciptakan satu makhluk yang dinamakan dengan perasaan. Di dalam perasaan itu Allah Ta'ala bagi dua, ada kesenangan, ada kesusahan. Kedua-duanya milik Allah. Bagi hamba yang taat akan neubri kesenangan, rahah, udép lapang, walaupun geutanyoe sedikit di dalam puna ni pembahagian dunia, dit harta, tapi tanyoe bahagia. Ada satu makhluk lagi yang Allah Ta'ala ciptakan dengan yang dinamakan dengan kesusahan. Itu adalah milik bagi para pendosa yang telah berani melanggar aturan Tuhan. Maka oleh karena nyan, nyoe geutanyoe bandum nyang na di sinoe, baik mak, kaum mak, kaum ayah, dan para pemuda-pemudi mandum umat Nabi Muhammad. Akuilah, ilmu agama itu penting. Hana nyang leubeh penting daripada ileumèe. Na harta, hana ileumèe, han tateuho ba harta nyan. Artinya tidak berfaedah untuk akhirat. Semoga gurèe-gurèe geutanyoe mandum dalam lindungan Allah. Semoga Allah melepaskan segala bentuk fitnah yang membawai beban sehingga gobnyan meupikiran han ék geupeubuet geutanyoe. Memang gurèe nyan hana geulakèe sapeue. Tabi alhamdulillah hana tabi pih hana masalah. Hana tom geulakèe pih bak geutanyoe. Karena guru itu adalah lamiet yang sejati yang diperbudak oleh manusia yang na dalam dunia. Nan turi lamiet, lôn akui saya pada malam hari ini adalah budak bagi ureueng droe. Tanyoe aneuk tapeulamiet ma teuh dari phon lahé euntak ngon maté ma teuh mantong jeuet keu lamiet ma nyan. Tapi ma nyan hantom geubantah, karena geuteupeue droe geuh nyan tugas. Allah menciptakan semuanya penuh dengan nilai-nilai ta'abbud, artinya nilai kehambaan, tidak meminta belas kasihan ataupun upah yang sesuai dengan pekerjaan. Hana tathèe geutanyoe cupo, bang, ayah-ayah bandum, nyan gurèe-gurèe nyang peubuet geutanyoe, peubuet aneuk geutanyoe, nyan lamiet. Beutôi geupeubuet salah bak mata geutanyoe, tapi hana geubantah. Salah bacut geupeubuet, padahai nyang geupeubuet nyan kon aneuk droe geuh, hana tanggong jaweueb gobnyan seucara moral, hana tanggong jaweueb gobnyan seucara jasmani, cuman tanggong jaweueb moral. Tetapi beliau-beliau nyoe ikhlas. Tadhôt, takheun barang-barang kapeue, gobnyan teutap lagèe droe. Dan nyang namanya ureueng-ureueng seumeubeuet nyan hana phon jak geureutak. Watèe geuiem hana geuseuôt nyan kon yo geuh. Beliau sedang merenung, sedang mempertanyakan apa kesalahannya antara pribadinya dengan Allah. Bermasalah tu. Bèk, hana phon that akarat nyan. Sabab adak tatham that lé ureueng seumeubeuet nyoe, gobnyan ka na kaedah udép geuh. Na geubaca hadis Rasulullah, tanyoe gohlom trok tabeuet keunan, ureueng nyan ka lewat geubeuet nyan. Nabi sudah pernah menggambarkan al-alim, orang alim yang tak mau mengajar, fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Nyang keujeuet adak lam ujeuen di kamoe meujak, idroeneuh meudoa beuraya ujeuen ngat pré beuet. I teungku geumeudoa beupré beuet, beu i gobnyan geumeudoa beupré ujeuen ngat na beuet. I tanyoe watèe ka raya ujeuen tameudoa beuleu lempu ngat pré beuet. Gobnyan miet daya, meugaôi beuet jati. Meunyoe hu listrik nyan PLN idhôt. Ha, na peurasaan awak PLN nyan, keupeue jak peuhu lampu hana meujan-jan, siat hanjeuet seunang keunoe. Nyan ya aneuk miet. Kai rapa gob jih meupucap that. Pakon rapa? Karena mantong meujin. Karena mantong meuiblih. Mantong jin di gampông gohlom mina. Até karab-karab gadôh jin bak jih, ka trok ma geumé jin barô. Hai gak tahu gak? Ha, geumé jin di gampông nyoe, trok yah, geumé jin yah, ka deuh ma, ka deuh yah, ka ilakée woe jih. Nang ka jih bèk na saweue-saweue bah meunan keudéh, teuka maté ni acok. Meupucap that. Bangai dang tuha ngon ha dong peugah. Keu aneuk peureulée beumalem ngon ma han jeuet jiôh, ha mungken. Jadi tanyoe payah talakée bak Allah Taala harus mengerti dengan keadaan guru. Nabi neupeugah ureuëng além nyang hana geutem peubuet ureuëng nyang gohlom jeuet, maka ureuëng nyan akan geutuntut lé Allah Taala dengan neuraka wailun. Kamoe hana meutem tamong neuraka. Memang gurée-gurée nyoe kon ureuëng além-além that, tetapi dibanding-banding beliau pernah belajar. Semoga gurée-gurée geutanyoe sigoe treuk tamohon bak Allah dalam lindungan Allah. Perbudakan yang sempurna selalu saja berada dalam lembaga pesantren. Tagaji hana, sapeue hana, tapi lé geutanyoe dumpeue tayue peuna bak gurée keu aneuk tanyoe. Ban trok tayue intat aneuk tanyoe u dayah, tatanyong, "Teungku, sinyak lôn na bilék?" Meunyoe bak lôn neutanyong, na neupeugét. Droe nyang meuaneuk gob nyang sibuk meuhupu dan. Meunyoe kira-kira neujak mita bilék aneuk, neujak pinah teumpat éh dari gampông keudéh u dayah, hana payah. Di kamoe utang nyang ka lheueh kamoe mutang bloe-bloe lampôh gob nyan gohlom glah. Bék neujak karat, neujak mita bilék keu aneuk droe, meudroe meu kamoe gohlom nampak éh. Nyoe ladôm ureuëng kon, meuigung hana mupu, kan meunyoe hana bilék teungku lôn puwoe, meunyoe bak droe kupeulakée, geulakée puwoe kan, soe yue ba keunoe. Pajan kuundang droe keunoe. Hanjeuet. Hana tatanyong jih tanyong. Teungku nyoe pat sinyak lôn kujok bak droe neupeubeuet siat. Beujeuet, meunyoe hanjeuet neulhôi. Kadai jih na ngon droe taimé gampông, neupoh meunyoe hanjeuet. Hana pih geujak poh. Mana goe geupoh-poh, meudroe neupi rumoh watée neupoh nyan hana soe teupeue peue brat-brat. Neupiké hana tateupeue, watée akai brok yah, hai treun bak aneuk. Akai brok mak, hai treun bak aneuk. Kon tapeugah aneuk miet batat nyan jih mak ngon yah hai brok, memang na brok bacut-bacut sapo, donya nyoe di teumpat brok-brok. Lam syeuruga teungoh nyang göt-göt. Nyoe tanyoe teungoh tapinah ata nyang mazmumah, makanya peureulée untuk tajak beuet bacut-bacut sapo. Alhamdulillah, dalam beberapa tahun terakhir, dari 2017, 2015 lah, 2015, 2016, sudah mulai ada pendekatan yang hampir menyeluruh dengan pergerakan majelis-majelis dalam masyarakat. Di sinan keuh baru udeb lembaga-lembaga pesantren keulayi, dari sinan baru tangieng nyang bahwa lam dayah han lôn bilék. Pakon mak ngon yah aneuk miet lam gampông ka geujak beuet. Watée ka tabeuet geutanyoe ma, tabeuet tanyoe yah, ka tatudoh dub na beuban tanggong jaweueb geutanyoe nyang geujok lé Allah. Semoga beuistiqamah neubri lé Allah. Nyang geutanyoe muliakan, segenap gurée-gurée geutanyoe nyang laén nyang hana geupeubuet geutanyoe, tapi nyan gurée geutanyoe, baik daripada jamaah Sirul Muhtadin ataupun jamaah-jamaah pengajian nyang laén. Selanjutnya yang kamoe muliakan, Bapak Kapolres beserta rombongan. Beliau langsung pamit pulang, bunoe geupeugah bak ulôn tuan na rapat, karena di kanto di Mapolres na jamé dari Polda dan juga na jamé dari Mabes. Neulakée izin bunoe, geupeugah biya nyoe kamoe lakée izin bagah bacut karena ada tamu di Mapolres nyang ka trok. Cuman nyoe na Bapak Kapolsek dan anggota Polsek yang akan mendampingi acara, neupeugah. Gét, Bang, terima kasih. Beliau neujak silaturahmi dan berbagi apa yang bisa dibagikan untuk para yatim piatu. Geutanyoe ucapkan orang-orang, tamohon bak Allah, tameulakée bak Allah, ureuëng-ureuëng nyang peduli aneuk yatim, ureuëng gasien, fakir miskin, di mana pun berada, semoga ureuëng nyan mendapat tempat baik di dunia dan di akhirat, dalam ridha Allah sebagaimana janji Rasulullah. Kemudian, takzim wa ikraman kepada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil dari Muspika, Muspika Plus yang ka berhadir nibak malam nyoe, Teungku Imum Mukim, dan Ketua Umum Daripada Sirul Mubtadin, ketua cabang, para pengurus cabang, baik nyang na di kabupaten ataupun nyang na di kecamatan, dan takzim wa ikraman kepada mandum ketua-ketua setiap majelis nyang na dalam pedesaan, baik inong dan agam, semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang kamoe muliakan mandum para yatim piatu nyang na di teumpat geutanyoe nyoe, para kaum fakir miskin, para jamaah, inong dan agam, sidang jamaah tabligh Isra dan Mi'raj memperingati perjalanan yang luar biasa yang pernah Allah Ta'ala berikan kepada baginda Nabi Muhammad. Semoga dengan berkat acara nibak malam nyoe, asra geutanyoe malam nyoe, tacok tafaul bak asra Nabi. Nabi berjalan pada waktu malam, geutanyoe tateubiet rumoh juga watée malam. Oleh nyan Allah Ta'ala mi'raj, a'raja, neupeuék martabat Nabi Muhammad bak malam nyang ka lheueh neuteuntukan di Allah, yaitu malam Isra dan Mi'raj. Semoga Allah Ta'ala juga akan memi'rajkan martabat geutanyoe dalam berbuat kebajikan. Terima kasih dari ulôn tuan kepada mandum para donatur, para simpatisan, khususnya kepada mandum para panitia dari pemuda nyang ka neupeugét acara nyoe. Andai kata hana neutem ureuëng droeneuh, mungkin lôn hana lôn tujan akan meureumpok deungon aneuëk-aneuëk yatim, aneuëk piatu nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Saya berterima kasih banyak kepada semua panitia, bandum mak dan ayah nyang ka neutem ba awak nyoe keunoe, kepada mak-mak aneuëk yatim, terima kasih nyang ka neupeuizin aneuëk droen geuteubiet siat keunoe meulasah untuk memberkati acara geutanyoe, kehadiran aneuëk yatim, kemuliaan bagi geutanyoe, senyuman bagi mereka, balasan syurga bagi geutanyoe. Meunan janji Allah nyang ka lheueh neuyue peugah bak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dalam keadaan lôn pribadi penuh dengan kekurangan, dengan dalam segala bidang, tetapi karena geupeugah lé ureuëng nyoe, na acara santunan aneuëk yatim, lôn lôn jak karena na acara nyoe. Meunyoe teukeudi acara pengajian-pengajian, mungkin jeuet tajak watée-watée laén kadang. Meunyoe na panyang umu geubri lé Allah. Tapi meunyoe ngon aneuëk yatim nyoe hana lôn meureumpok malam nyoe, takot malam singoh meuninggai tu. Janji Allah melalui Nabi Muhammad, bak ulée aneuëk yatim na geukeubah keuampunan. Nyang keujeuet meuáh ngon aneuëk yatim nyan geuyue hormati deungon kasih sayang, geuyue meudoa keu aneuëk nyan deungon keubajikan, geuyue geusuek bak ulée. Beda cara geusuek memang. Meunyoe aneuëk yatim dari likot geuyue peuék u ateueh, meunyoe aneuëk nyang mantong mak mantong yah dari keue geumé u likot. Meunan sunnah Rasulillah. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem sampôh keupala para yatim, maka Allah akan mengampuni dosa ureuëng usap keupala anak yatim sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim. Lôn secara pribadi saya mengakui, "Ya Allah, inni abdikal muznib." Wahai Allah, saya ini adalah hamba yang penuh dengan dosa. "Atini ila babika." Ya Allah, aku hadir menghadap pintu kemaafanmu. Faghfirli, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah, wali walidina. Bak malam nyoe, ya Allah, kamoe meuteubiet dari rumoh, kamoe jak dong bak pintoe taubat, kamoe jak dong bak pintoe maghfirat. Di hadapan kamoe na aneuëk yatim, na aneuëk fakir miskin. Droeneuh, ya Allah, ka lheueh neumeujanji meulalu Nabi nyang sangat droeneuh peumulia, ya Allah, nyang sangat droeneuh cintai, yaitu Habibuka Muhammad Nabi. Melalui lidah mulia, lisan mulia baginda Nabi. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang tem peumulia aneuëk yatim, droeneuh, ya Allah, akan neubri keampunan kepada ureuëng nyan. Lôn pribadi, ya Allah, saya juga manusia yang banyak dosa. Inni abdukal muznib. Aku ini adalah hamba yang berlumuran dosa. Atani, ya Allah, aku datang menghadapmu. Atini ila babika, aku datang di hadapan pintu maghfirah-Mu. Faghfirli, ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah. Nyan teungku beurang-beurang kajan, bèk seb ngon malam nyoe. Aneuk yatim nyoe mi hana tapeuseulamat. Jih hai nyoe peuseulamat droe, ujong-ujong singoh ipeureuloh pulaén. Dia tidak ada tempat mengadu, tidak ada orang yang mengarah. Nabi neupeugah, "Man kafalal yatima," orang yang menanggung beban aneuk yatim, kan geuyue jok péng bukan yatim. Nabi hana neupeugah geuyue jok péng. Nabi hana geupeugah geuyue jok macam-macam. Tapi Nabi neupeugah neuyue tanggong peurasaan. Geuyue jok putra nyang jibutuhkan. Nyang tanyoe bi malam nyoe kadang jih hana peureulèe. Tetapi hana mengapa. Nyang penting geutanyoe ka tapeuseunang até awak nyoe. Awak nyoe jiteupeue nyang bahwa jih nyan na ureueng peumulia. Alhamdulillah. Dan Nabi neupeugah, "Wa at'amahu min ta'amihi." Siapa yang mau memberikan makanan kepada anak yatim dengan makanan yang dia makan, hana geuyue sie manok. Bèk tapeugah peugöt khanduri keu aneuk yatim, tanyoe mubayang ju keudeh beunang keu sie kon. Nabi neupeugah beurangkasoe mantong nyang tem bi makanan keu aneuk yatim peue nyang tapajoh keudroe teuh. Kuah leumak tapajoh keudroe, kuah leumak geuyue bi keu awaknyan. Kuah gulèe tapajoh keudroe, kuah gulèe geuyue bi keu awaknyan. Artinya, watèe tanyoe pajoh makanan, geuyue hôi jih. Wa yad'u. Selanjutnya dia berdoa kepada Allah. Lé ureueng nyang tem bi makanan keu aneuk yatim, geutem jampu hak. Artinya, "Man dhamma yatiman au yatimaini." Yatimun au yatimah. Yatim inong, yatim agam. Sidroe ataupun dua droe, ataupun beurangkadub droe. Tanyoe taanggap aneuk nyan aneuk droe. Wajabat lahu jannah, Nabi neupeugah. Kepada ureueng nyan akan geupeutamong dalam syeuruga lé Allah. Seumoga nyoe keugiatan nyoe bèk sithon-sithon tiga. Beuna teungku sisi beudeueng tiga. Nyoe hana trép lé mameugang. Nyoe peusan lôn keupada aneuk muda. Sebagaimana bunoe neupeugah lé Teungku Imum Mukim, neuyue peugah sikrek dua keupada aneuk muda. Lôn sikrek sagai lôn peusan keu awak droe na le that. Meunyoe ureueng droe neumeusyara ngon lôn, 29 uroe treuk, trok uroe mameugang puasa. Hana le aneuk yatim nyoe nyang dong-dong ikeue geutanyoe nyan. Cukup jai ureueng inoe gampông nyoe. Tolong keupada aneuk muda, dari malam nyoe neukumpulkan dana bacut-bacut sapo. Mak-mak ulôn tuan nyang na malam nyoe khususnya dan nyang hana trok malam nyoe halangan neutulông peuék beurita, neubloe sie that sikilo sapo keu aneuk yatim untuk itamong buleuen Ramadhan. Bèk neujok peurumoh, neujok peujiwa meunyo ék. Ma meunyo han ék neujok peurumoh. Neukira-kira ureueng, neujok breueh meusiplôh kilo, neujok eungkôt sie meusikilo, neujok péng meu-200 ribèe, neujok seutrop meusaboh, ngat meuhi jih nyan itamong buleuen Ramadhan, beureukat geubri lé Allah. Hana le engkau aneuk yatim droe, padum droe sagai. Ilôn até ka toe-toe buleuen Ramadhan di Jeunieb, di kamoe di Jeunieb Raya, 1113 droe awak nyoe kamoe peudong bak lapangan. Membutuhkan biaya 500-an juta sekali meugang. Man pane péng abi ya? Kamoe jak uroe céléng payang na, kulakée apa payang na. Ureueng gampông geupeusapat breueh, ureueng gampông geupeusapat péng, ubé-bé na 10 ribèe sapo, 20 ribèe sapo, dub-dub nyang ék geujok. Nyang han seb daripada nyan barô tajak mutang. Nyang penting aneuk nyan beuna dirasa nyang tabri lé geutanyoe. Kon masalah kaya ma kaya ayah hai. Kon masalah na cara kaya ata geutanyoe pat. Nyang nan aneuk miet na ata droe, teutap ata gob jigalak. Nyan bak tapeuseunang nyan teungku luar biasa geubri pahala lé Allah. Lôn beurharap, lôn meusyara ngon ureueng droeneuh. Meunyoe lôn deungoe beurita treuk na peumbahagian sie mak meugang kawai. Tapi meunyoe andai kata hana, lôn peugah, lôn lakée meu'ah jaroe siplôh di ateueh ulée, untuk ngon ureueng gampông nyoe, saya padai cukup dengan malam ini. Keu ukeue hana payah neuundang lôn lé, ka seb malam nyoe neupeungeut lôn. Nyoe kukira neupeungeut. Meunyoe hana tem, peujak ata nyoe. Laén lôn yue teupeue. Maté mameugang uroe raya bagi abia, taseumike lom keu lam puasa. Nyang jelas awak nyoe beuna keuhormatan. Neupeuhina awak nyoe hina keunoe. Negara geutanyoe geupeugét undang-undang, yatim, anak yatim, fakir miskin tanggung jawab negara. Nyan dalam undang-undang lagée nyan, anak yatim, fakir miskin tanggung jawab negara. Nan tukon iteubiet nyan lam undang-undang, ulama jameun watée geuarahkan undang-undang negara nyang geuteken lé presiden negara, negara manapun akan hancur kalau anak yatim dan fakir miskin yang ada dalam negara itu tidak terlindungi. Hancur kehidupan mereka, hancurlah itu negara. Nyan ingat dikira. Meunyoe kon ka jeuet li undang-undang nyang kana. Na ikeue Bapak Kapolsek kupeugah na ya ku sabab nyata beutôi bak gobnyan jeuet tanyong. Bahkan Bapak Kapolres bunoe geutreun keunoe. Gobnyan secara pribadi. Kan atas nama instansi, atas nama pribadi. Beliau mengerti karena na pernah geujak beuet juga awai, até idéh gampông. Geuteupeue babah nyoe. Na kemudahan geubri lé Allah. Tamusyawarah han ramé-ramé. Yang penting awak nyoe nyoe beuteurlindungi. Reuloh awaknyan, reuloh geutanyoe. Hana beutôi awaknyoe, han beutôi geutanyoe singoh. Aneuk yatim uroe nyoe beuh, 40 thon ukeue awaknyoe rayeuk. Keuchik gampông Cék Meumatang Cék Brek nyoe aneuk manyak nyang dong-dong nyoe. 40 thon ukeue tanyoe nyang tuha-tuha ka abéh maté teuh. Meunyoe na panyang umu donya mantong, merekalah yang akan menjadi pemimpin di dalam desa nyoe. Kiban hi desa nyoe ukeue, putra nyang tapeugét lé geutanyoe uroe nyoe kepada awak nyoe dan kepada aneuk droe nyang sesuai dengan keadaan nyang na bak uroe nyoe. Semoga paham, semoga geutanyoe mengerti. Nyan bah untuk acara santunan malam nyoe. Meunyoe tapeugah terlalu panjang, mungkin han sép watée dan nyan akan jeuet geupeugah leubeh panyang lé gurée-gurée geutanyoe. Meunyoe droeneuh baca di antara bahagian tanggong jaweueb keulebihan meumuliakan balasan Allah keupada ureuëng peumulia aneuk yatim, han jeuet neubaca kitab Arab, neubaca kitab Jawoe jeuet, kitab Siyarus Salikin, bak jilid 2, meunyoe hana salah lôn daerah lumboi-lumboi 23, nyan inan neupeugah teuntang keulebihan membina aneuk yatim. Ha, meunyoe han jeuet neubaca kitab Arab, neubaca kitab Jawoe, bak kitab Siyarus Salikin jilid 3, daerah lumboi 23 meunyoe hana salah lôn, meunyoe jeuet neubaca kitab Arab, neubuka kitab Ihya Ulumuddin ataupun kitab-kitab yang lain. Di sinan sebahagian daripada hadis Rasulullah teuntang bah aneuk yatim neukupas tuntas, semoga geutanyoe han lé buta deungon peurintah Allah. Insya Allah. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Nyoe jeuem lôn ka itunyok poh 11. Malam baroe poh 11 kureueng 20 minét ka payah lôn piôh. Karena memang lôn pleuh impus bak jaroe lam dua uroe nyoe lôn jak-jak. Karena hana lôn teungoh gantoe deungon nyang ka lheueh lôn meujanji. Soe-soe nyang tatelepon han geuseuôt panitia, ka keuh beudôh sôk bajée jak. Teulat trok kon teulat, lôn nyang teulat, ureuëng nyoe awai-awai siap. Ka padum-padum goe lôn sôk bajée, lôn suet di lôn. Karena memang teungoh hana sehat, nyang jatah mantong payah tamu ubat, gohlom jeuet pleuh ubat bak jaroe teuh mantong peureulée ubat, ngon sehat, tapi kiban tapeugét ka payah tajak-jak. Ha, cuman nyoe malam nyoe, nyoe jeuem ka poh 11, meunyoe tuboh hai theun poh seubeutôi. Nyoe asai ka inoe hat, ka meuli meulaén. Leupie lam tuleueng, meukhot-khot laju han teuteumé meuduek pih. Geujeuet tengtot tu. Ha. Adak jeuet tamulai acara bunoe beukata ék poh 9. Poh 9 kan mulai acara, poh 9 beukata mulai acara pokok. Artinya acara penutup. Tapi kiban tapeugét, tanyoe buet ramé-ramé ka keuh lagée nyoe. Nyoe lôn ci cuba, lôn treun laju pih hana mangat ngon ureuëng droeneuh. Sang-sang lôn jak payang-ayang droeneuh. Nyoe lôn ci duek ubé ék. Meunyoe lôn kira-kira nafah ka han trok lé, lôn bi saleuem tiba-tiba, nyoe neupeumeu'ah, bukan lôn sengaja lôn jak peugét acara droeneuh kon lagée keinginan tanyoe biasa, tetapi keadaan lôn nyoe u malam nyoe, meunyoe andai kata membuat ureuëng droeneuh kecewa, meu'ah beurayeuk that, bék sampai meudosa lôn deungon Allah, Gara-gara na ureuëng droeneuh nyang hana mangat peurasaan keupada lôn. Makanya, keuadaan lagée nyan sabe na bak pribadi-pribadi tanyoe. Cuman tanyoe geuyue meudoa nandom, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeumeuáh ubena desya hamba-hamba Droeneuh nyang ka ikheun keu lôn hana lôn teupeue, nyang ka dihasut lôn, nyang ka diupat lôn, nyang ka didengki lôn, nyang ka dikhianat lôn, di mana pun mereka berada, ya Allah. Beurangkasoe mantong hamba Droeneuh nyang jih ka beudesya gara-gara lôn. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, bék neupeudesya. Siapa saja yang telah menyakiti daku dan keluargaku, ya Allah, ampuni dosa mereka. Andai kata awaknyan dikheun keu lôn kareuna salah lôn, ya Allah, neupeumeuáh desya lôn. Meunyoe jih ikheun keu lôn kon salah lôn, ya Allah, salah jih, neupeumeuáh jih, ya Allah, neubri pahala keu lôn. Meunyoe lôn nyang salah, ya Allah, neupeumeuáh lôn, ya Allah, keupada umat Nabi Muhammad hamba Droeneuh nyan, neubri keulonggaran untuk berbuat ibadat." Meunan geuyue meudoa tanyoe nunggu. Kon deundam, kon geuyue jak kheun. Beurangkasoe mantong nyang ka ipeubuet desya keu lôn na huköm singoh ngon Allah, nyan kok brok akai lôn. Nyang meunan nyoe, Bang. Teukeudi meunoe, kheun lé ureuëng bak droeneuh. Hai, peue na ka teupeue? Hana. Tipe pulan jih ipeugah keu kah teuh. Peue ipeugah? Ipeugah pulan-pulan, pulen-pulen. Neujaweueb droeneuh. Alah, hai, tapeureumeun. Ijih meunan droe. Meunyo até göt ngon lôn, ikheun keu lôn, ipeugah keu kah, até hana göt, até hana göt ngon kah, ipeugah keu lôn. Bah meunan nyan keudeh. Kiban taneuk peugöt ma ijih, ijih ka lagée nyan geupeugöt lé Allah. Mah na beungéh keu kah ka ikheun keu kah. Hai peue tapeubungéh droe teuh jih meunan droe. Meunyo ipeugah keu lôn ata hana, na droe ngon Allah. Na beutôi meunan taseuôt. Nyang ka neubeuet ilée. Na ci jaweueb. Ha? Salah. Nyang beutôi kiban? Hai kon meunan Nabi ya, kiban cit, lagée droe ku ilôn. Ipeugah keu lôn, kupeugah keu jih. Ikheun keu lôn, kukheun keu jih. Iteunak ma lôn, kuteunak ma syik jih. Nyan leubeh brat geutanyoe ngon jih. Ladôm ureuëng geukheun kon meunan. Alah ka ipeugah keu geutanyoe na droe ngon Tuhan. Teungoh uroe kiamat geuhuköm lé Allah Taala. Nyang meunan na beutôi. Salah cit. Pakon neukheun salah? Kareuna ka lôn kupeugah ata bunoe. Meunyo hana kupeugah ata bunoe, ka beutôi that geutanyoe kheun na. Hana pernah geubayang lé Nabi teujadi daripada keuluwarga ayah geuh, daripada keuluwarga droeneuh, awak Taif nyang poh Nabi kon gob, kon suku laén, kon suku nyang hana turi Nabi Muhammad. Mereka adalah pergerakan rumoh ureuëng gasien, rumoh aneuk yatim nyang na di Aceh, nyang tagrak melalui pergerakan peue ureuëng jok sumbangan keu gob, tanyoe ataupun ureuëng nyang teurimong sumbangan gob. Sebenarnya kita memberi, pada detik ini kita memberi kepada orang lain, sebenarnya kita sedang menyimpan pribadi geutanyoe di hadapan Allah. Tabantu gob seubeutôi jih teungoh tabantu droe teuh keu uroe kiamat. Kan, meunyo sapeue hana tapeugah. Ha, nyoe tapeugah nyoe kon ateueh nama pribadi, ateueh nama umat Islam. Umat Islam, inong agam nyang na di Turki hari ini memanggil saudaranya yang ada di Aceh. Kon sigoe ureuëng Turki geubantu tanyoe. Tanyoe hana geubantu mungken. Tapi nek tanyoe lam masa perang Belanda berulang kali geureumpok bantuan daripada Khalifah Turki. Adalah Khalifah Utsmani nyang na di Turki. Nek geutanyoe watée itheun lé Belanda jameun bak, bahkan ureuëng Aceh geukheun keu ureuëng Turki nyan kakak tertua. Lé ureuëng Turki geuakui geutanyoe lagée aneuëk nyang saboh ma saboh yah, jéh aduen nyoe adoe. Keujadian geumpa di Aceh 2004. Tiga ngon iék ie laôt lé geumpa, anco ratus masyarakat Turki. Lé péng ureuëng Turki. Sampai ngon kabeh bantuan, Turki mantong geujok bantuan. Seuréng geujok leumo keureubeuen. keu ureuëng Aceh, geuyue bagi keupada fakir miskin ateueh uroe raya. Di Banda Aceh cit na rumoh sikula. Pre rumoh sikula nyan. Na rumoh sikula ureuëng Turki, begitu besarnya jasa. Lagi hana halangan malam nyoe, lôn pribadi nyang akan musyawarah dengan Nabi. Kiban cara tamita péng BO dari Sirul Mubtadin keupada ureuëng Turki. Jumlah Sirul Mubtadin, jamaah Sirul Mubtadin di mana-mana, juta peugah 4 thon, man 4 thon tabeuet kan ka peuet boh tamat kitab, meunyoe kriet sama lagée gohlom tajak beuet, jak beuet peue mai droen. Jak beuet tiep uroe tiep malam, tamat kitab, gantoe kitab, maté teungku, hôi teungku. Akai brok lagée thon. Peue nak beuet? Nak eu teulom nak kupeugah keu droeneuh. Trok bak geutanyoe. Bahkan lam Quran Allah Taala neupeugah, "Aqimis shalah." Makna jih peue? Amalkan salat di luar kamu salat. Meunyoe nyang seumayang tanyoe hana takheun keu gob, teungoh hana jeuet kheun keu gob teungoh seumayang. Meunyoe lam seumayang tanyoe hana tacok ata gob, teungoh jeuet ceumeucue teungoh seumayang. Tapi hana tacue deungon anggota, kadang-kadang taceumeucue deungon peurasaan. Tanyoe teungoh taseumayang, tareumpok upat gob sidroe teuh. Na ureuëng di sampéng tanyoe lé hana timang geupakée lukôm. Nyang pép-pép di tanyoe latih teuh. Pah bangai jih, jak beuet sabe na nyan hai nyoe. Ya, nyang babah at-tahiyatu laju puhom. Ha. Até sujud awai geutanyoe, bak jamaah awai geutanyoe. Suboh tanyoe leueng tikai i meulasah, tanyoe leueng tikai seumeujid. Até trok célék ka pura-pura teungeut, hana meutangeut akai teuh. Neucit pike-pike lé. Ha, nyoe meunyoe di péng riwang lom, sampai habéh péng. Hai ma, rumoh BMU nyang ka tapeugét ngon péng 10 ribée. Nyoe malam nyoe takali péng. Insya Allah, meunyoe sepakat geutanyoe akan ada hubungan persaudaraan. Memang meuseudeukah hana geupeugah-peugah bak gob, tapi uroe nyoe teungoh watée peugah-peugah. Sabab i gob watée ibantu tanyoe ipeugah, kon geubalah peugah. Seudeukah nyan keikhlasan na dalam até maséng-maséng. Tetapi hari ini, saudara kita memanggil, awaknyan teungoh ibaca, dari daerah mantong, dari daerah mana saja yang sudah sampai bantuan. Beuklam teungku gempa lom di Turki, meulimpah jai meuninggai ureuëng lom beuklam. Beukah tanoh. Nyang jeuem poh 2 beuklam, gempa keulayi, moto teungoh ijak meupeutah-peutah di jalan. Lagée hana meutateupeue pilang tanoh, meuhayak-hayak, beureutoh rhot, gempa susulan, brat di beuklam. Reutoh geudong lom. Man bala ureuëng Turki, peue ureuëng nyan le that desya geuhana. Allah neupeugah lam Quran, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Anco lam donya kareuna brok akai manusia. Anco lam donya laôt darat kareuna manusia le that jipeubuet-buet maksiat. Man ureuëng Turki geupeubuet-buet maksiat, hana teungku. Meunyoe hana pakon geubri bala lé Allah, neupeugah lé Allah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Lam donya nyoe sabe na keuhancuran. Cobaan, bala, teguran geujok lé Allah, walaupun nyang keunong kon ureuëng nyang peubuet salah. Nyan sunnatullah. Bék tajak huköm gob ureuëng brok. Sabab tanyoe pih kon ka göt that. Meunyoe teukeudi geutanyoe tahuköm gob brok, tanyoe leubeh brok. Dan leubeh-leubeh lom dah tahuköm gob brok, tanyoe leubeh brok, gob peureulée bantuan, tanyoe tasôb. Tanyoe bék kuéh udeb teungku. Nan teungoh ureuëng kuéh. Bak tanyoe han tabi gob jok bungéh. Nyang kuéh jeuet. Ata gob keu gob bungéh. Nyang tanyoe taneuk meuseudeukah, taneuk tiek lam céléng 50 ribée, na ureuëng cukéh keupeue le that kabi. Hai keu cara teuh geupeugah lé biya. Peue cara mah keu kai. Mangko tawa teuka jok keu ma gata nyan. Peue bodoh akai keu. Kon ata gata nyan, tanyoe taneuk jok le bungéh keu gata nyan. Mangko meu iblih ureuëng nyan. Nyang payah tabaca kunjai rumoh keu. Mah gadoh jih nyan. Nyan geukheun dengki, hasut, syuhun muta, keujahatan nyang sudah meulampaui. Teukeudi ureuëng Sirul Mubtadin geuinstruksi dari pusat. Meunyoe kana instruksi kadang teulat lôn teupeue beurita ilôn, lôn lakée meuáh, tapi meunyoe gohlom nyoe sigohlom tutôp ngon sigoe takirém. Andai kata orang Sirul Mubtadin bék le tapeugah. Tacok mantong angka 250 ribée droe anggota. Nyoe tanyoe mandum na anggota 270 ribée droe ka. Nyang mantong seulamat. Nyang ka innalillahi, nyang hana takira lé ka jeuet ka ruwah. Hana takira lé keu untuk talakée seudeukah. Nyang mantong tinggai, 250 ribée droe tacok angka bulat. Takali mak lam minggu nyoe instruksi secara langsung. Udeb dalam grup pusat. Setiap jamaah geujok seudeukah, bék le, inong agam, per jamaah, bék jai. 1000 sapo? Droen 1000, lôn 1000, ureueng laén 1000, lôn pih anggota cit. Meuseu teukeudi seupakat geutanyoe 1000 sapo, nan tudub jeuet keu péng. Meunyoe meusigoe tajok. Lam minggu nyoe meuseu geupeugah pengumuman. Diharapkan kepada seluruh jamaah Sirul Muhtadin, laki dan perempuan di mana pun berada, harap berinfak 1000 perak per jiwa. Nan tudub jeuet keu péng. 250 juta lam minét iteubiet péng. 250 juta teungku lam minét. Meunyoe 1000 ya beuh? Teukeudi tameuseudeukah 10 ribée, 10 ribée tameuseudeukah ka han gasien teujipo geuh. 10 ribée sapo? Meusidroe hana gasien lom. Cok péng 10 ribée jok ju bak ketua. Bak ketua maséng-maséng. Lé ketua geuseurahkan bak ketua kecamatan, ketua kecamatan geujok bak ketua kabupaten, ketua kabupaten geujok keu dewan pusat. 250 ribée droe jamaah, tameuseudeukah 10 ribée sapo, iteubiet péng hai cupo meutuwah lam minggu nyoe khusus dari jamaah Sirul Muhtadin. Tatuléh nyan seudeukah geutanyoe. Ngat geuteupeue lé Presiden Turki. Na syedara geuh Aceh, ureueng beuet, tauhid, tasawuf, fiqah, nyang mengamalkan syariat Allah, umat Nabi Muhammad, al-Islamu kal jasadil wahid, dalam hadis Nabi. Lam ayat Allah, "Innamal muslimu, innamal mu'minuna ikhwah." Tanyoe sesama ureueng beriman saudara. 10 ribée sapo tajok seudeukah, meureumpok péng meunyoe 250 ribée droe ureueng, na péng 2 miliar 500 juta. 2 miliar siteungoh, meusidroe hana soe gasien lom. Nyoe malam nyoe tamulai, nyoe percobaan. Nyoe keu geutanyoe nyoe. Meunyoe gohlom na instruksi, lôn ka lôn peugah. Saya selaku orang yang berhak untuk berbicara karena roh dalam ureueng bri pendapat, lôn ka lôn adak jamaah laén jok ju ilée. Nyoe inoe lam gampông nyoe, nyoe gohlom trok peusapat ija limbon. Aneuk miet meukhib-khib di éh. I Turki teungoh leupie that, hampir nol lhée peuet deurajat, nyan ban leupie. Aneuk miet ubé-bé nyoe meucupet lam geudong. Uroe nyoe teungku, man la yarham la yurham. Hana tasayang keu gob, han geusayang lé Allah Taala keu geutanyoe. Lam Quran Allah neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tanyoe geuyue meubantu-bantu untuk ureueng laén até geuibadat kepada Allah. Lam Quran na ayat lom, "La khaira fi katsirin illa man amara bisadaqah. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah, au ma'rufin au islahin bainan nas." Andai kata hana ayat nyoe lam Quran, beucong lôn han kupeugah masalah lakée sumbangan keu Turki. Dai lôn pih hana kuteupeue na, hana kuteupeue peugah aju. Andai kata hana meutuléh lam Quran, hana geuyue lé Allah untuk dong lam kawa ramé, hue celeng nyang jihue lé aneuk muda tanyoe. Nyang bék teulah-teulah, nyang bék na tiek 2000 ma. Weueh that ureueng teungoh deuk na tingat até tsunami keudeh. Ijak ureueng-ureueng geujak dong bak binéh jalan karena hana lé makanan. Seudeh deungoe. Dan ikeue nyoe na lom donya óh watée ka ujong-ujong lagée meunoe sihat bala. Banjir geutanyoe barosa kan tajak preh bantuan bak gob di. Toh-toh lewat moto tapike na imé Sarimi, yah na imé hana meuho jak jak awaknyan. Upah keu ureueng moto ina Sarimi hai ba. Boh peue urusan tanyoe that lheueh gob. Memang akai brok, meuakai akai duek, lah kok hai tapi nyan. Óh lheueh nyan na Sarimi tanyoe dua boh, ureueng jih lhèe boh, ka meunalèe. Jih Muhammad boh lhèe boh man cara keuchik. Pokok jih keuchik nyan hana piôh-piôh nyan. Geujok salah, han geujok salah. Dumpeue bermasalah. Nyang salah gob sabe-sabe. Tanyoe hana deuh salah. Nyoe keu nyoe bala geujok lé Allah. Nyoe nyang ka lheueh neujok jeuet tamah nyang haram dua. Nyoe barô padum malam lôn hue celeng untuk Turki nyang lôn peugöt pengumuman bak mi. Dan na nyang ka itamong lam rekening. Artinya na ngon-ngon nyang jiôh-jiôh, geutelepon lôn, "Abi, neujok nomor rekening." Meunyo geulakèe nomor rekening, lôn jok nomor rekening BMU, bèk meukaleueng-kaleueng ngon rekening lôn. Meunyo rekening lôn meujampu ngon péng awak nyoe, ngon hana taturi. Kadang-kadang na péng awak nyoe dayah, na péng aneuk yatim, na péng dayah, na péng nyoe péng jih. Lôn jok sabab BMU uroe nyoe teungoh geubuka rekening nyan cit. Teungoh geubuka donasi untuk Turki. Watée kamoe sapat teungoh tapeugét pengumuman, baru tajak serahkan. Keupeue tapeugét pengumuman? Ngat galak ureuëng laén. Allah neupeugah, adak beurangkadup ramé gata, meujuta droe gata nyang na dalam nanggroe, nyang na dalam donya lôn. Taduek bak saboh teumpat tapeugah haba macam-macam, hana göt sagai-sagai nyan bak Allah Taala. Hana galak geuh Allah. Nyang galak Allah Taala perkumpulan teuh. Adak dit lagée geutanyoe, hai nyoe kon dit ramé teuh. Tabandeng ngon meuribée-ribée jih, tanyoe nyoe tabandeng ngon dit. Tapi tabandeng ngon ureuëng laén ramé geutanyoe. Jai keu malam nyoe. Nyoe meunyoe pih tapareksa sampai trok ujong jih, ujong jih, kadang na ureuëng meulapar toh droe. Meunyoe pih tapareksa nyang meunyawöng nyang ka jeuet tapeugah haba, kadang na meusiribée droe. Meunyoe 10 ribée teupông ku, kon 10 juta sih. Man ék na péng nyan biya 10 juta, ragu ku. Pakon teukunyeng hi ureuëng kugura-gura. Nyoe kupeugah, kupeugah laju ilée. Tapi nyan ata nyan akan kupeugah pat laén nyoe. Ha, nyoe kubileung, kungieng seudeukah malam nyoe untuk padum jumlah. Nyan malam singoh kusung buet di tunda kupeugah. Awak matan cibrek rupa jih lilin. Neupreh keu kupeugét pengumuman nyan itu pun lé ureuëng. Mampu nak seumalée gob dalam biya nak mupat nah. Wah, itu deh. Ha, ngago akai nyoe ukeue-ukeue ka lheueh neuju. Ha, aneuk-aneuk dara inoe gampông nyoe ya. Ha, ka jeuet ikat bulang goi kah. Ka itu pun nyoe gampông nyoe gampông krieng, kamoe kawin tapi keudroe-droe keu nyoe. Ya agam-agam bèk lé ka lakée dan dara gob gampông laén hana ya bi. Pakon deuh aneuk. Hana ya bi keu geutanyoe pulo geutanyoe hi teusaboh macam. Hai nyoe kupeugah kon keu peue laén mak. Karena na lam Quran, "Illa man amara bisadaqah." Beuhe lôn-lôn deuh karena perintah Allah. Beuna ureuëng sidroe nyang hôi ureuëng laén lakée seudeukah lé. Ka lheueh lôn lakée, berarti ka roh tanyoe lam Quran malam nyoe. Bèk ya peugah hana buet geutanyoe malam nyoe, buet nyang geutanyoe peubuet nyoe kan hana lam Quran. Nah, au ma'rufin, bunoe kan na geupeugah lé gurée, na geupeugah lé kata, dalam kata-kata sambutan. Tanyoe geuyue jak beuet, beumeutamah ramé ureuëng beuet, nyan ma'ruf. Au islahin bainan nas, bunoe geupeugah bèk lé tameudawa. Tanyoe lam donya nyoe tameusyara leubeh-leubeh lam gampông. Bèk na lé permusuhan antar tetangga dengan tetangga. Nyan islahin bainan nas. Tameusapat geutanyoe nyoe untuk tapeudamé ureuëng meudawa. Geuyue lam Quran. Putra neupeugah lé Allah, "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah," barangkasoe mantong nyang tem peubuet lhée macam nyan karena mengharap ridha Allah. Kon keubah donya tanyoe peureulée. Keunan-keunan lam donya tanyoe peureulée. Mai kheun lé awak nyang brok akai lagée bunoe tapeugah nan teupui kheun keu lôn. Meunyoe memang kon meuharap donya, keupeue teuka lakée seudeukah bak mi? Boh meunyoe kon bak mi kulakée, nyoe kuyak that rata ureuëng, poh peuet kalau habéh kah? Pungo pih awak peugah nyan. Maka peugah-peugah aju, nyang ka jeuet komen bak Facebook nyan hai tabaca. Kon han tabaca, hai tabaca. Dumpeue salah gob. Nyoe tapeugah haba lam kawan ramé nan mantong dakwah, kiban tathah. Nyoe lakée péng, lakée seudeukah lagée nyoe, nyoe salah ria. Nyang hana ria kiban, bèk peugah, bèk jok. Nyan nyang göt that. Sabab ka jeuet keu syara Iblih. Kiban nyang jeuet keu Iblih, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Meunyoe Iblih nyang hebi bantu. Bèk kajak jok nyan, peue kajak jok bak biya göt nan geuh nyan. Putra teuma ka göt that lôn, peue meunyoe lôn meurumpok seudeukah gampông nyoe malam singoh tumbon kui lôn. Kon buet. Peue gara-gara neujok seudeukah lé droe malam nyoe le, singoh beungoh ilôn jeuet kupo trok u langét itimoh bulée aku. Nyang na hék teuh bak teutanggong jaweueb nyoe amanah nyang ka neujok nyoe. Beutrok keudeh u teumpat nyoe nyang teungoh tausaha. Siapa yang mau berbuat demikian, droeneuh pemuda nyang ka lheueh neujak neuwét-wét siat, ibtigha'an mardatillah, karena taneuk bantu hamba Allah nyang teungoh dalam musibah. Ibtigha'an mardatillah, fasaufa nu'tihi ajran azima. Allah akan geubri syeuruga keupada geutanyoe singoh. Keu droeneuh geujok pahala, keu ureuëng hue céléng geujok pahala, keu lôn geubri pahala. Soe le pahala biya, insya Allah padub. Meunyoe geujok keu droe 10, keu lôn 10 sit. Keu awak nyoe 10 sit. Mandum geujok 10, 10 sapo. Nyang hana geujok sapeue, keu awak kriet. Ha, nyoe nyang lakée-lakée mah hai jih lom lam singoh mantong. Ha, nyan ka laén. Nyoe tapeugah nyang na jok-jok ataupun hana tajok, bit hana péng. Tapi tanyoe lam até Allah Teungku beuleu keu sayang ureuëng nyan. Nyan ét ka tameudoa lé geutanyoe, nyan roh geutanyoe. Ha, nyang bèk na keu meunoe mangat that na biya. Ilôn péng-péng kuhabéh, pahala sadub ngon droen. Meunyo bèk mangat lôn, ék droen keunoe kutreun lôn keunan kumeuseudeukah ilôn. Na pakai droen kujok ilôn. Adé teungku. Nyang keujeuet, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Geutanyoe beuramal dalam dunia nyoe geupeugah lé Allah Taala meunurot kapasitas droe teuh. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," han geubri mupake. Bèk 'oh watèe peureulèe beuleu pahala tanyoe, tailanya gob. Kiban ilanya gob, geutanyoe taneuk beudôh seumayang tahajud. Nyoe teungoh ka itamong nyoe ka lam buleuen Sya'ban. Ha, Isra Mi'raj lam buleuen Sya'ban nyoe. Hai nyoe nyang na watèe. Meunyoe bunoe lôn deungoe, janji ka dalam buleuen Maulid, man hana watèe neupreh-preh, preh-preh, ka malam nyoe hari. Meunyoe hana jadèh nyoe, bit thang masalah. Ha, nyoe ka trok Sya'ban. Ka dalam Sya'ban teuh tapeugah acara, tapi hana masalah. Pakon? Meunyoe memperingati Isra Mi'raj kapan saja boleh. Bahkan siuroe simalam tanyoe tapeubuet memperingati Isra Mi'raj limong goe nyang wajéb. Na putra huköm memperingati Isra Mi'raj wajéb. Padum goe wajéb peuingat? Siuroe simalam limong goe. Suboh, Luho, Asa, Maghrib, Isya. Nyan hasil daripada Isra Mi'raj. Ureueng hana seumayang, ureueng hana akui na Isra Mi'raj. Meunyoe Nabi jih neupeugah, "Man tarakati sholati amidan, faqad kafara jiharan." Siapa saja yang tinggai sembahyang secara sengaja, soe mantong umat lôn nyang han tem seumayang lima watèe, dia itu sudah menjadi kufur secara terang-terangan. Kafé pakriban nyan murtad. Meunyoe hana geukheun, lôn hana wajéb seumayang ateueh lôn, lôn han kutem seumayang, hana wajéb seumayang ateueh lôn, pulan puléh, meunyoe hana geuingkar keuwajiban, maka gobnyan kufar, artinya dosa besar. Dia telah membuat, melakukan dosa besar secara terang-terangan. Tapi meunyoe geuiktikeuet, hana wajéb lé seumayang ateueh lôn. Ka seumayang kah aju, hana jan kuat seumayang. Hai ka seumayang, tamong nuraka keu treuk, hana peue ka tamong kah lam syeuruga bah kulôb lôn lam nuraka. Nyan murtad geuh. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang hana seumayang, nyan kon umat lôn. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Kafé hana payah seumayang, ureueng Islam geuyue seumayang. Nyan Nabi peugah. Maka Isra Mi'raj nyang geutanyoe peulaku malam nyoe, tiep saat sebenarnya geutanyoe sedang memperingati hari kewajiban, hari Allah Taala mewajibkan salat bagi umat Nabi Muhammad. Isra dan Mi'raj adalah perjalanan singkat yang neujalani lé Rasulullah di ateueh kudrah iradah Allah Subhanahu wa Taala secara sempurna. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, taulang sigoe treuk, semoga jamaah geutanyoe nyoe adalah jamaah yang peduli. Ilôn sabe lôn peugah, andai kata ureueng Sirul Mubtadin sibuleuen sigoe geutem meusapat péng 10 ribèe sapo khusus untuk bantu aneuk yatim, khusus tabantu fakir miskin, aneuk yatim barangkapat, aneuk gasien, aneuk ureueng gasien barangkapat. Meunyoe ureueng Sirul Mubtadin 270 ribèe droe geupeusapat péng secara serentak, asai ka trok buleuen tanyoe jok péng 10 ribèe. Ho tamé péng 10 ribèe nyan? Lam kawan ureueng Sirul Mubtadin na aneuk yatim. Lam kawan ureueng Sirul Mubtadin na nyang meuninggai lakoe. Gobnyan nyan na geukeubah aneuk yatim, na nyang meuninggai mak, berarti aneuk nyan jeuet keu aneuk mutui. Na ureueng gasien nyang gobnyan han ék geujak jok aneuk geuh u dayah karena hana péng. Japéng jamaah nyang 10 ribèe sibuleuen takumpulkan, berarti paleng kureueng nyang sibuleuen tanyoe na péng 2 miliar siteungoh. Taci peugöt dayah saboh beuraya ateueh nama jamaah. Tatampung ilèe nyang peurtama keu aneuk gasien ngon aneuk yatim piatu nyang dari Sirul Mubtadin. Karena nyoe tanyoe péng sabe keudroe-droe, kon hanjeuet jak beuet ureueng laén. Andai kata ureueng laén geujak beuet keunan pih tateurimong. Man meunyoe tateurimong awaknyan, Nabi lheueh tapeugöt dayah nyan soe seumeubeuet. Na gurèe nyang tem seumeubeuet. Man pane teumpat duek geuh ureueng nyan. Tajok teumpat duek seudeukah ramé-ramé hana piôh-piôh. Man aneuk yatim nyang ka ijak keunan, nyan awaknyan inan pane makanan, tanyoe tapeusapat péng tiep buleuen 10 ribèe. Nyang hana breueh tajok breueh, nyang hana péng jajan tajok péng jajan. Insya Allah, lôn barô kupatéh Aceh meusyariat. Meunyoe ureueng hana ibeuet, sampai ngon kiamat hana syariat nyoe, bèk peugah haba bangai nyang tadeungoe. Nyoe uroe nyoe, nyoe ka trok watèe dawa. Ka dawa hana muphom urusan, hana tatem meudawa ipakat. Bahkan uroe nyoe siapa yang tidak sependapat dengan dirinya dianggap musuh. Bék roh tanyoe nunggu. Allah hana geupeurunoe bak Nabi Muhammad. Jibril tidak pernah mengajarkan permusuhan. Nyang na geuyue lam Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Jangan karena warna berbeda. Hana meudoa-meudoa keu gob, keuneuk meudoa tapi keudroe-droe. Nyan hai ureuëng tapeusahab. Tateupeue lé beurita biu, meunyoe ureuëng nyoe dari polsek, dari pihak kepolisian nyan teuka ka geupeutrang, ka deuh beurita bak koran. Kai kotak-kotak, kai weuek tumpôk, ka lagée ureuëng weuek peurai, nyan lé ho maté, ho minan. Pokok jih kana pusaka lé hana meujanjian. Kai teupeue, kai peuék beurita. Wallahu a'lam, memalukan. Coba syara meutuah. Geutanyoe uroe nyoe satukan misi bék lé tameudawa. Donya karab kiamat, masa nikmat cukup jai lam donya tanyoe hana tarumpok rasa? Cobalah satukan misi dan visi. Bék gadoh tameudawa. Bék bangkakan ureuëng tanyoe nyan ka gob. Hai kon gob nyan. Leubeh-leubeh ureuëng nyang diak cap. Nyoe uroe nyoe ka peugah meunyoe teukeudi kon-kon, meunyoe pulan-pulen kon. Ilong hana teutuju kudunggu. Ilong roh that lam sagoe nyoe sagoe jih hana. Saya punya politik sendiri, saya ini punya identitas. Saya dilahirkan alhamdulillah dalam keadaan Islam. Sampai dengan hari ini saya sangat memohon sama Allah semoga keislaman saya dipertahankan oleh Allah. Dan saya punya misi, saya punya visi untuk mengembangkan apa yang diperintahkan oleh Allah melalui dengan jalur yang lôn miliki uroe nyoe. Nyoe lôn ajak nyoe teungku, pahamilah. Politik nyan ipeugah brok, hana brok teungku. Lapangan hana salah. Kiban cara salah politik? Sikin. Hana salah hai sikin. Nyang salah ureuëng mat sikin. Sikin nyan meunyoe tajok bak ureuëng Islam geusie keureubeuen, meunyoe tajok bak ureuëng kafé sie bui. Sikin hana salah. Tajok sikin bak ureuëng peusie eungkot. Hana salah sikin. Tajok sikin bak peurampok, jih nyan dirampok gob. Kon sikin nyang salah, orang yang berbuat jahat yang salah. Meunyoe memang politik nyan salah, bagaimana Rasulullah menyelamatkan umat dari masa ke masa? Nabi geujak peugét delegasi. Nabi neujak peugét punaneh, neujak peugét persatuan. Nabi neujak ajak umat karena perintah Allah, satukan mereka di dalam ketauhidan, wahai Muhammad. Karena Islam ini akan kuat kalau seandainya semua bekerja dalam keadaan selamat. Lam Quran neupeugah nan teupeue mak. Allah Taala neupeugah, "Huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Udeb nyoe ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Lam donya na udeb na maté, na maté na udeb. Sigohlom maté, seumantong udeb, sigohlom maté. Bék gadoh tameudawa. Tugas geutanyoe siat dang-dang maté nan teupeue, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kerjakan amal kebaikan, semoga engkau nanti akan mendapatkan kemenangan. Nyan perintah. Maka uroe nyoe tanyoe coba berlomba dengan cara nyang na bak geutanyoe. Lé ulama berlomba dengan ilmu agamanya. Artinya beugeutem seumeubeuet. Seumeubeuet nyan hana meusti lam dayah. Ilong teuka kumeuli peugah beuet bak keudè kupi. Pat-pat nyang na meutamon-tamon aneuk muda uroe nyoe lôn duek inan, sira lôn jép-jép kupi, lôn buka kitab, lôn beuet ya. Saboh nyang tem deungoe-deungoe, hana deungoe ka hana, tugaih tanyoe peugah. Meunan cit lé gurèe-gurèe laén. Meulasah teungku kan teukan dayah, tapi tanyoe tapeugah meulasah nyoe untuk ureuëng beuet. Ka tajak beuet geutanyoe. Kenapa selalu saja ada orang yang mempermasalahkan di saat ada orang yang ingin berbuat kebajikan? Sadarlah, wahai bangsa Aceh. Han maju geutanyoe, meunyo gadoh tapreh paké geupeutreun lé Allah Taala dalam dunia. Kapan kita rasakan kedamaian kalau siang dan malam kita terus bertikai, saling menyalahkan, tidak akan pernah ada kemenangan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kafé hana piôh-piôh untuk diperang Islam. Tanyoe ureuëng Islam kan kafé talawan, sabe-sabe Islam teutap meudawa. Lôn han cocok, lôn han kutem buet nyan. Seubeuna jih ata-ata lagèe meunoe lôn hana kupeugah. Ka 5 thon, 6 thon ilôn ka kuiem peugah masalah nyoe. Tapi nyoe lagèe-lagèe hi lawét-lawét nyoe ka ituntut untuk peugah lom. Nang keujih lôn, lôn peugah lôn hana kutem lé lagèe jameun. Lôn uroe nyoe meunoe lôn peugah lôn ka kupiôh bak buet meunan-meunan. Ka tuha lôn, ka umu lôn ka 40. Allah Taala ka geupeuingat lôn dalam Al-Quran secara pribadi, ureuëng nyang ka 40 nyoe ka bahaya. Dan lôn pih lôn peugah, lôn ka na keuhidupan lôn. Meunyoe barokon lôn hana alaman, uroe nyoe lôn ka na alaman. Rohul Mudi itu tempat yang saya hadir hari ini untuk Rohul Mudi. Saya juga akan mati demi Rohul Mudi. Karena inan na aneuk yatim, inan na fakir miskin, inan na aneuk ureueng Islam, na aneuk ureueng meuiman. Dari mana saja kalangan yang hadir, seumampu lôn, lôn coba untuk lôn meungon, lôn berdamai dengan aneuk manyak nyan. Saya juga punya kehidupan. Lôn teungoh lôn peuseulamat awak nyoe ubé-bé, sebagaimana ureueng laén nyang ka lheueh geupeuseulamat lôn jameun. Gurèe-gurèe lôn nyang ka lheueh geupeuseulamat lôn jameun. Ureueng-ureueng nyang gèt akai lam donya nyoe ka geutem meudeb deungon udeb lôn watèe lôn gohlom lagèe nyoe. Roh barojih-barojih teungoh masa lôn duek lam dayah. Udeb phét sakét, deuk-deuk troe teungku ka lheueh lôn rasa. Karena sigohlom aneuk yatim uroe nyoe, lôn jak peugah haba ngon aneuk yatim uroe nyoe, saya lebih duluan yatim daripada mereka. Lôn bak thôn 2000, ayah lôn geucok pulang lé Allah dalam keadaan sakét brat. Geukeubah lé ayah lôn, lôn sidroe, adék na lhèe droe, mak lôn geukeubah sidroe. Kami bukan orang kaya. Kamoe nyoe ureueng gasien, dari nèk-nèk meugasien. Keuluwarga ayah lôn mungken ureueng nyan na hareuta geuh. Sabab rata-rata keuluwarga ayah lôn nyan peugawée, teumasok ayah lôn peugawée, peugawée neugri, guru sikula. Tapi meunyoe keuluwarga mak, ureueng gampông biasa. Nèk lôn rot mak, gobnyan si ureueng jak-jak u blang. Mak syik lôn, Allahummaghfir lahum warhamhum, si ureueng jak u blang. Lôn rayeuk sit lam blang, hu-hu bijéh. Sama ngon aneuk miet laén sit bak watèe nyan. Teutapi, bacut-bacut, di ateueh keumauan ramé-ramé, di ateueh pakat ramé-ramé, akhirnya, ujungnya, alhamdulillah, uroe nyoe lôn lagèe nyoe mungken kareuna lôn peureunah leubeh awai geutinggai lé ayah. Meunyoe barojih até meuninggai ayah lôn weueh lôn, uroe nyoe lôn barô lôn teupeue peugah, rupanya Allah berkehendak lain. Geupeuudeb lôn dalam keuadaan yatim, kareuna na aneuk yatim laén kadang nyang geuneuk jok bak lôn lé Allah. Maka, hargailah pemberian Allah. Nyang taneuk peugah putra, syukuri apa yang diberikan oleh Allah. Hai syedara-syedara meutuwah, meunyoe han tatem uroe nyoe tanyoe meupolitik ateueh nan Islam, meupolitik kafé ateueh ureueng-ureueng Islam bagi. Hari ini kita begini karena politik dalam keadaan bermasalah. Di saat politik ini tidak dijaga oleh orang-orang yang mengerti dengan agama, jangan salahkan politik kalau dia menyerang agama. Begini boleh, meudeh han jeuet, peulaén jeuet, meunyoe keunoe han jeuet, meunyoe keudeh jeuet, meunyoe bak buet agama hana jeuet, meunyoe bak buet kon agama jeuet. Nyan politik geukheun. Ka lheueh tangieng geutanyoe ata nyan. Maka kekuatan politiklah sebenarnya. Kalau politik ini diatur oleh agama, insya Allah politik itu akan membela agama. Tapi kalau seandainya politik ini bukan dikuasai oleh orang-orang yang mengerti dengan agama, maka politik itu akan berbalik menghancurkan agama. Nyoe beuneupatéh. Karena udeb lam donya nyoe dua macam, na gét, na hana gét. Mana nyang leubeh dominan uroe? Dan lé geutanyoe bèk teupeungaroh-peungaroh. Ingat, apapun yang kita lakukan, semuanya sudah ada dalam pertanggungjawaban bak uroe kiamat. Nyang bèk neupeugah hana urusan, meurusan nyoe. Na ureueng peugah uroe nyoe meunoe, teungku-teungku ka geujak uroh politik, teungku-teungku ka geujak uroh pemilu, teungku-teungku ka geuék DPR. Teungku pulan, teungku pulen, teungku nyoe, teungku jih. Meunyoe teungku mandum salah, até ka meuninggai ma baru apa-apa. Nyoe lagèe nyoe ka ipeugah lé ureueng, hana teuh lé biaya nyoe di gampông, dena ureueng meuninggai sang ka payah teuma nyoe, ka payah tamé keudéh bak dosung nyoe rasa. Hana geuh imum lé. Na gampông uroe nyoe Aceh hana lé pat, hana lé ureueng teumanoe manyèt. Na gampông Aceh hana lé tho ureueng nyang tajhis janazah. Peue ka teungku ka nanggroe Aceh nyoe? Peue nyang kureueng geutanyoe nyoe sampai meunoe keujadian? Rupanya kita terlena dengan bermacam-macam persoalan. Hentikan. Maka geutanyoe nyang muda-muda beusadar. Gata-gata nyang muda-muda nyoe tanyoe na tugas. Na tugas geujok lé Rasulullah untuk peuseulamat agama. Na tugas geujok lé Allah. Dan Allah Ta'ala mengharamkan kita mati kecuali dalam iman, kecuali dalam Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté kecuali beudalam Islam. Kiban cara ngat maté beudalam Islam? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Beuiya keu Allah Ta'ala beubeutôi-beutôi iya. Siang dan malam harus ada rasa takut kepada Allah. Hana bahaya maté tuboh gadôh nyawa, tapi nyang bahaya teungku, maté peurasaan hana lé iya keu Allah. Meunyoe até tanyoe hana lé iya keu Allah, nyan baru ceulaka nyang seubeuna-beunarnya. Tapi trok malaikat maut geucok nyawa, maté geutanyoe tajak u lampôh jeurat, geupeuéh tanyoe dalam liang lahat, nyan gohlom bahaya. Kadang-kadang kematian itu adalah sebuah kesenangan. Kesenangan bagi orang yang beriman, kesengsaraan bagi ureueng nyang hana iman. Maté seubeutôi jih nyan geutanyoe keuputosan Allah Ta'ala pindah alamat. Nyang bahaya teungku gadôh takwa teuh. Man kiban cara ngat takwa? Cara ngat takwa geujak beuet. Soe peugah? Nabi peugah. "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Hawa teungku, ka jameun ka tapeugah hana tasot. Andai kata meuseu dari gubernur geuinstruksikan, ubena masyarakat Islam nyang na di Aceh wajéb jak bak majelis taklim. Nyang hana jak bak majelis taklim akan geuceue daripada masyarakat nyang gobnyan mendapatkan kehormatan daripada negara. Meunyoe andai kata pemimpin nyoe ureuëng nyang alim, arif, bijaksana, maka kekuatan itu akan hadir. Meukeubah lé ureuëng na goh teungku-teungku nyang ka geuék ganyang-ganyang keunong peungeuet, dua ka geuék meuhai peungeuet mah. Cék bandum, meujai yue ék. Nyang pih na teungku-teungku ék jih mandum, meuh ka leubeh ék teungku mandum. Soe seumeubeuet lom, ék seumeubeuet lé awaknyan. Kon, peunang nyang teulông. Meunyoe teungku-teungku ka beh geuék keunan mandum, teungku-teungku ka beh jeuet keu DPR. Man ureuëng gampông soe seumeubeuet lom, mampu urusan ngon teungku. Nyan ka peureulée teungku. Teuka hana lé ureuëng seumeubeuet ka susah cit. Putra ilée droe keu hireuen ku. Hireuen droe keu droe ku kan, trok bak tingkai kan, meujanjian até kuduek droe ku teungi-ngi droe. Kiban lé ka ureuëng Aceh nyoe putra lé, arwah nyoe ureuëng nyoe. Teuka peugah ureuëng teubayeueng-bayeueng, meuteueng-bayeueng, meuteueng-bayeueng lam donya. Bék lé, tanyoe harus cerdas. Kita harus cerdas dengan keadaan. Lom nyoe kupeugah lagée nyoe mak, nyoe pengajian nyoe. Kon kampanye. Até ka trok kampanye, ilong ku kampanye, neuk peran kampanye biya, ilong nyang ka ku kampanye. Nyoe nyang hana meu'oh saoh, kali nyoe gubernur ku ék droe ku. Nyoe ku ngieng meunoe kon meudeh kon kupeugah apo nyoe kon kupeugah apo jih kon. Nyan hak kupike lé. Na balik pun. Na beutôi. Na ba. Nyoe bèk lé neupeutreun. Nyoe baliho keu pemilu treun. Tinggai tatuléh miyueb, Abiya Jeunieb calon gubernur Aceh. Sabab baliho nyoe bèk lheueh-lheueh nyoe, ketua pemuda tulông jaga that baliho nyoe. Kadang jadeh hendra na habéh péng lé tacetak-cetak baliho kah. Mana bina Abiya, hantai han ni, nyang hana paih ulah ku ék nyoe. Ka nyang beutôi ya Biya, hai hana teuntèe lom, meunyo hana paih pikeran ku kuék. Meunyo ku ngieng meunoe kon kupeugah bak ureueng jih kon, kupeugah bak ureueng jih kon, boh ka keuh kuék droe ku kali. Mai na ureueng piléh ya Biya, ma ni yatim pasti geupiléh kèe. Nyang jeulaih lôn na suara han malèe ku that. Ha, nyang iya ku kon meunang. Nyang iya ku kon keu talo, meunyo talo nyan takana. Nyang gli ku meunyo meunang. Meunyo meunang nyoe ho kujak. Putra ku kubuet di droe ku trok meunan. Artinya jenuh tanyoe uroe nyoe. Bak soe tapeugah lom masalah. Jadi meunyo gadoh tameusalah, meupeusalah-peusalah hana teumpat peugah. Bèk lé tameupeusalah-peusalah kan jeuet. Kedamaian yang sudah diberikan oleh Allah, tolong maknai dengan ingin bersyukur, menyelamatkan umat manusia daripada apa yang dianggap salah dalam agama, sebagaimana yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah. Mak dan ayah, teungku-teungku ban bandum. Nyoe acara malam nyoe, acara tanyoe Isra dan Mi'raj. Lôn peugah bacut, bèk tantang hana tapeugah hana nyan. Isra dan Mi'raj. Meunyo nyang taneuk peugah, panyang. Meunyo judul Isra Mi'raj, panyang. Nyoe kitab nyoe. Nyoe kitab nyang bak jaroe lôn nyoe. Nyoe ban saboh kitab nyoe neupeugah teuntang asoe Isra dan Mi'raj. Dari kejadian pertama sekali neujak Jibril, neujak meureumpok dengan Rasulullah bak malam nyang geusepakati dalam sejarah oleh para ulama, bak malam 27 Rajab, walaupun na nyang beda pendapat. Malam 27 Rajab nyan peue malam idong watèe nyan? Artinya malam Nabi beurangkat. Na nyang peugah malam Senin, na nyang peugah malam Jumat, na nyang peugah, bak buleuen kon buleuen Rajab. Bak buleuen nyang kon buleuen Rajab. Nyan sekedar pendapat. Tapi nyang ka sepakat para ulama dalam pendapat nyang kuat, Nabi neu-Isra Mi'raj bak buleuen Rajab, dan untuk 27 Rajab nyan sepakat, na nyang peugah malam Senin, na nyang peugah malam Jumat. Geupeugah malam Jumat karena malam keberkatan, geupeugah malam Senin nyan malam kemuliaan nyang geujok lé Allah Taala keu Nabi Muhammad. Meunyoe uroe Jumat nyan uroe Nabi Adam, meunyoe uroe Sabtu nyan uroe Nabi Musa, meunyoe uroe Nabi Muhammad uroe Senin. Allah Taala ka lheueh neubagi-bagi ata nyan. Man nabi-nabi laén pakriban? Insya Allah Taala, hana tapeugah ata nyan mandum hanté nyoe jeuem ka poh 12 kureueng 10 minét. Nyoe kupeugah nyang ét jeuem poh 12 beukalheueh bandum. Beukalheueh geujak, beukalheueh geutreun, beukalheueh geumeurumpok, beukabereh. Kiban cara tapeugah lagée Isra Mi'raj nyoe. Kiban Isra Mi'raj nyan ngon burak malam nyoe tapeugah. Tiga beli beulheueh. Ha, lagée kilat. Kejadian sigohlom Nabi Isra Mi'raj. Nabi karena hana lé teumpat bersandar, lagée haba tapeugah bunoe dalam sejarah, Nabi ka diancam untuk dipoh maté, ureuëng-ureuëng sajan Nabi ka diilanya di teungoh maté, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan dan abu-abu laén nyang hanteun akai lagée abu-abu nyan dum, ha, mandum hana setuju lé Nabi Muhammad tinggal di Mekah. Leubeh-leubeh lheueh meuninggai Siti Khadijah, lheueh meuninggai Abu Thalib, hana lé perlindungan, Nabi hana pat lé meungadu. Neucok keusimpulan lé Rasulullah teungoh malam, lheueh neumusyawarah ngon para sahabat, Nabi neulakée bantu untuk mendampingi perjalanan hijrah kepada nanggroe Taif. Neupeugah lé Rasulullah, "Nyoe tanyoe hana teuho jak lé siat." "Man kiban cara ya Rasulullah?" "Meunoe mantong. Nyoe taci lakée bantu bak ureuëng Taif." Neutanyong lé partai sahabat, neutanyong lé Abu Bakar, neutanyong lé ureuëng-ureuëng laén, neutanyong lé sahabat-sahabat laén, "Man meunyoe teukeudi, ya Rasulullah, payah jak u nanggroe Taif, soe nyang jak teuma? Meunyoe jak u Taif, bék neujak ureuëng droen, bah lôn jak lôn." "Ya Rasulullah, bék neujak droen." "Hanjeuet, payah lôn jak." "Man meunyoe jak kamoe mantong hanjeuet, ya Rasulullah." "Peubuet man jak u Taif?" "Jak lakée bantu beujeuet geudakwah Nabi di Taif." Hék teungku buet dakwah. Nyang keujeuet, até ka ujong donya, dakwah lagée jameun lom. Até ka ujong donya lagée nyoe, dakwah ka lagée jameun lom. Soe-soe nyang tem jak bah? Hana lé meudahsyat-dahsyat that, han ramé-ramé that lé. Óh lheueh nyan dakwah payah berpindah-pindah. Rasulullah diancam, bahkan diancamkan ancaman teunak. Ipoh. Nyai rumpok ibu mati. Tapi Allah Taala neujaga. Meunyoe geujaga, meunyoe geujaga lé Allah Taala, pakon irumpok ilanya Nabi. Nyan ilanya nyan teungku sebagai bukti perjuangan. Cit geujok lé Allah. Siapa pun yang tinggal dalam dunia nyoe beriman dan tidak, tetap Allah Taala neujok cobaan. Yang paling rayeuk cobaan kan geutanyoe, keu peureuté nabi-nabi. Leubeh-leubeh keu Nabi Muhammad. Lahé dalam keadaan yatim. Umu 6 thon, meuninggai mak. Umu 8 thon, meuninggai nèk. Tinggai saja napa. Macam-macam. Meunyoe tapeugah nyan terlalu panjang. Ka. Nabi neupeugah, meunyoe neujak u Taif, meunyoe jak u Taif, meunyoe jak ureuëng droen. Pakon, awak Taif nyan ureuëng hana teungoh musyawarah. Di Taif nyan nanggroe daratan tinggi. Dek lagée tinggi teuh, lagée tanyoe jak u Takengon mah. Taif, nanggroe Mekah nyan seu-uem. Tapi beda i Taif. Taif karena jih nyan gunong nyang manyang, mendaki sabe-sabe. Meunyoe dihitung dengan angka, putra nani, meter uroe nyoe, tinggi gunong Taif dengan permukaan laut 1700 meter. Nyan ban manyang cot. Até Taif nyan mendaki sabe-sabe. Gunong Taif nyan adalah gunong nyang dingin. Subur inan hai na bak kayée inan na ureuëng meukubon macam-macam tu. Ha, Nabi na i gampông Taif nyan na syara geuh. Syara rot nèk. Ha, Bani Sakif, Bani Sakif mantong saboh darah dengan Hisham. Adnan, nèk Nabi, mantong saboh geunari. Nabi neupeugah, "Bah lôn jak lôn." Sabab meunyoe teukeudi meunyoe ipoh, bah ipoh ureuëng droen, bah ipoh lôn. Nyoe resiko, resiko lôn. Allah Taala neupeutanggong jaweueb buet nyoe bak lôn. Kiban Nabi neupasang badan. Nyoe tadeungoe supaya geutanyoe jeuet keu perbandingan, bék lé brôk akai teuhadap beurangkaban. Tameudoa bak Allah Taala nyang ka brôk beugeupeumaáh lé Allah, nyang ka lalée geutanyoe bék lé lalée di acara nyoe, insya Allah. Ka. Neukheun bak Zaid bin Harisah, ureuëng nyang sajan Rasulullah. Zaid bin Harisah nyoe, meunyoe dalam sejarah, gobnyan awai lamiet dudoe neucok lé Rasulullah, neupeumeurdeka. Ngon peumuda Zaid bin Harisah. Dua neujak. Neuteubiet malam, nyoe lagée nyoe malam, nyoe keu malam neuteubiet. Pakon neuteubiet malam? Supaya bék ikalon lé ureuëng kafé di Mekah. Ngon peue neujak? Ngon tapak. Pakon hana geupaké kendaraan, hana geupaké unta, geupaké kuda? Meunyoe geupaké unta, geupaké kuda, itu peue? Karena imusu tapak kuda ataupun tapak unta. Ngon tapak neujak. Padum malam jak? 3 uroe, 3 malam dalam perjalanan. Nyan ban manyang bukét. Lôn baroesa lôn sempatkan, walaupun dalam keadaan macam-macam, keadaan lôn droe lôn, nyoe ka lôn peugah lôn na kujak-jak, nyoe kujak-jak jih, kon keu bangga, kon keu nyoe keu jih. Kujak mak kareuna ipeugah lé ureuëng nyang peugah bak lôn, "Abiya tajak u Taif, pajan ka ibuka Taif?" "Oh, ka ibuka lom nyoe Abiya." "Oh, jeuet tajak." Man trok u Taif keudeh peubuet. Nyoe Abiya tajak u Taif nyang reuncana geutanyoe tajak ék keureta gantung nyan dia. Peubuet man taék keureta gantung nyan putra na nyan pui meukat nyan. Ha, na meukat jindui nyan. Kon Abiya, deuh tangieng beukah peurjalanan Nabi baroe jih. Kareuna rot Nabi jak uroe nyoe ka diikat batée lé peumeurintah keu bukti seujarah. Nyoe meunoe jalan ko. Nyoe meunoe jalan. Sabab jih buet treun bukét, kon hanjeuet tatreun lurus, payah jak-jak, payah peugét-peugét meunoe saja. Tatreun lé keunan tamama bak ujong batée, teukato keudeh, tawét lé keunoe lom. Lagée angka Z jalan. Beukah tapak Rasulullah, itu biet darah Nabi lam gunong Taif nyan. Nyan seujarah baroe jih. Meunyoe brok akai geutanyoe beutôi-beutôi hana manusiawi geutanyoe. Bukan sekali Rasulullah, hampir setiap saat Rasulullah mengorbankan diri demi geutanyoe, demi aneuk-aneuk geutanyoe. Maka bék lé jahat, bék lé takhianat cara meutuah. Meunyoe sayang keu Rasulullah, patéh amanah. Amanah Nabi nyang paleng rayeuk keu geutanyoe, geuyue jak beuet. Keupeue ngat taturi Islam, keupeue man taturi Islam ngat roh taamalkan, keupeue teuma taamalkan Islam ngat seulamat iman. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Mak dan yah wajéb geutanggong jaweueb keu aneuk. Karena Allah Taala neupeugah, bahaya ma dan yah meunyoe geukeubah aneuk lam donya hana ileumé agama. Aneuk nyan akan dimema ngon yah dalam neuraka deungon. Paleng kureueng neuraka wailun. Salah-salah teukan nyan. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Cara jaga droe bak neuraka bék peubuet desya. Cara bék peubuet desya, tanyoe beutaturi teuh desya teuh kon. Teuma ngat jiôh daripada desya bagi geuyue seumayang, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Meunyoe peureulée geutanyoe ngat jiôh ngat bak buet salah, geuyue seumayang. Seumbahyang nyan salah satu keukuatan hana rhot geutanyoe dalam buet jahat. Meunyoe tanyoe yö keu neuraka, geuyue seumayang. Meunyoe taseumayang kareuna neuraka, nyoe juga meumasalah dalam ileumé tasawuf. Tapi dang-dang trok teukeunan seumayang teutap wajéb. Tanyoe hai tem khusyuk, adak hana khusyuk pih seumayang. Karena lam Quran Allah Taala neupeugah, "Aqimis shalah," lakukan salat, dirikan salat. Peubuet seumayang nyan bék kakeubah. Masalah hana khusyuk teungku nyoe alasan laén lom. Tanyoe taseumayang hana khusyuk, na pahala saboh. Pahala peubuet peurintah Allah. Item khusyuk, nyoe baru luar biasa geubri pahala lé Allah. Ka, Nabi neuék Gunong Taif hana geumé makanan. Droe geutok geujak. Geulimbot deungon sikrek ija, deungon pakaian seala kadar. Lupie lagée lupie takengon, bajée két hana sapeue tan. Neupike na teumpat éh Rasulullah, ateueh batée geusadeue ulée inan geuéh. Ilong óh watée geupeuleumah lé ureuëng nyoe, nyan jalan Nabi. Teuka mulai plueng keureta nyan, geukheun lé ureuëng nyang ka lheueh jak-jak nyang ba lom. Abi ya, neungieng keu uyueb. Watée lôn ngieng lôn tanyong putra nyang muét-muét nyan, nyan rot nan Rasulullah. Lam seujarah rot nan geutreun jameun. Meu'ah lôn mo. Lôn kalon batée tinju lagée lumbek. Lôn bayang pribadi kiban cara geujak. Dosa tanyoe. Jadi meunyoe tabayangkan ata nyan kan, panik. Hana tarasa lé tanyoe lagée meunan-meunan. Nyoe uroe nyoe tanikmati nyang ka lheueh geubi lé Nabi. Jadi bék tapeugadôh, bék taböh. Ha, meunyoe ka tapeugét acara Isra Mi'raj malam nyoe, nyoe beugöt teuh. Göt geutanyoe ngon tabeuet, lheueh tabeuet taseumayang, lheueh taseumayang tabantu ureuëng laén. Nyan adalah amal-amal besar. Nabi geuéh lam lungkiek batée makanan tan. 10 uroe Nabi di nanggroe Taif hana taundang untuk bi makanan. Meusidroe awak Taif han jiteurimong. Geujak meureumpok ngon syara yah geuteunak Rasulullah ilakée poh geuh. Geumeureumpok ngon Yala'il hana jitueng, geumeureumpok deungon Mas'ud hana jitueng, geumeureumpok deungon Habib hana jitueng. Soe teuma Yala'il nyan? Tiga lelaki bersaudara, anak daripada Bani Sakif, Amir bin Sakif. Sakif nyan nek tu tinggai di Taif, di daerah Taif. Ujong-ujong dalam sejarah, nyang tadeungoe sejarah Nabi dirhom ngon aneuk batée beukah gaki ru darah, Zaid bin Harisah geupageue-pageue, geupadok Nabi, geupeugét benteng, keunong aneuk batée bak ulée meubok-bok rhot darah ateueh tanoh, hana geuklik Zaid bin Harisah. Darah ka jiteubiet hana geuklik. Nyang geuklik gobnyan kan gara-gara sakét. Kiban cara geupeuseulamat Rasulullah, awak rhom Nabi meureutôh droe. Kheun lheueh buet geuyue plueng Nabi keue geutheun aneuk batée lé gobnyan bak badan. Meunyoe meuninggai bah meuninggai gobnyan. Begitu setianya Zaid bin Harisah demi membela seorang Rasulullah. Geutanyoe peue teuma na tapeubuet keu agama nyoe? Neuci tanyong siat peue teuma na neupeubuet di droe. Padum boh na korban aneuk droen bak dibela Islam nyoe. Padum droe na meuninggai syara teuh bak geupeudong agama nyoe. Gohlom nyoe. Dan kita tidak mau berkorban. Péng 10 ribèe han tajeuet jok keu agama. Bèk ilèe tapeugah nyawa. Di mana letak keislaman dan keimanan geutanyoe? Maka tanyoe, peureulèe tanyoe tapeugah sejarah nyoe ngon udép motivasi. Biar terpikirkan, bèk terlena geutanyoe dengan kehidupan duniawi. Bèk tapikir tanyoe udép lam donya nyoe meunoe tok. Ka, singkat jih. Karena hana soe teurimong Nabi diusé, geuteubiet. Teungoh Nabi teubiet geumohon. Nyoe ureueng droen hana neutueng lôn hana peue-peue, tapi lôn mohon bèk neupeugah lôn na kujak keunoe bak ureueng Meukah. Gohlom Nabi tham ka lheueh dipeugah keudéh u Meukah, Muhammad ka ijak u Taif ijak lakèe bantu. Bak soe ipeugah lé awak Taif? Bak Abu Lahab. Abu Lahab sering that geujak meu'en u Taif. Pakon? Hai gobnyan bicara geuh. Abu Lahab, Abu Jahai, nyang gobnyan permainan keunan. Nyang na teurimong Nabi sidroe. Beukah, bukon, kon beukah. Ureueng nanggroe Irak geujak meuranto u Taif. Gampông ureueng nyan di nanggroe Ninawa, lawét nyoe kheun Ninef. Pat Ninef nyan? Irak ataupun di Ninawa. Tepatnya dalam sejarah, Ninawa nyan gampông kelahiran Nabi Yunus ibnu Matta dalam Al-Quran. Nabi ka na neukheun, "La tafdaluni ala Yunusi ibnu Matta." Ha, Nabi Yunus nyang iuet dilingkot. Ha, nyan inan gampông nyan. Nan aneuk manyak nyan Addas. Karena Nabi teungoh geulhab-lhab darah, Zaid bin Harisah geupriek bajèe. Bajèe beukah nyan geupriek, geubalot gaki Rasulullah bèk le that iteubiet darah. Ka pitam. Hana kon ulèe droe gilèe geubalot. Nabi neukalon Zaid bin Harisah neumo. Lé Zaid bin Harisah geukalon Nabi geuklik. Lam watèe nyan Nabi geumeudoa, Nabi hana putus asa. Ya Allah, lôn teurimong, ya Allah, di ateueh putra mantong nyang Droeneuh bri keu lôn. Andai kata lheueh uroe nyoe keujadian uroe nyoe, ya Allah, lôn nyoe neujok bak musoh Droeneuh. Engkau membawa saya kepada musuh saya dan dia akan menghancurkan, membunuh saya, saya terima, ya Allah. Andai kata setelah hari ini, ya Allah, Engkau adalah Maha Kuat, aku ini hamba yang lemah. Engkau menyerahkan aku, ya Allah, kepada orang-orang yang menerimaku dengan muka yang masam. Mereka mencemoohkan daku, menghinakan daku seperti hari ini. Aku juga terima, ya Allah. Tetapi, ya Allah, lôn adak beurangkaban sakét trép nyang neubi keu lôn, beurangkaban jeuet diilanya lôn seulama nyawöng mantong na di kandông badan. Saya tidak akan pernah mengkhianati, saya tidak akan pernah menggagalkan misi agama-Mu, ya Allah. Andai kata, ya Allah, lôn mantong udép, lagèe nyoe lom keujadian bak lôn, han lôn meunyeurah, ya Allah. Sampai ngon maté lôn, lôn akan lôn dakwah teuntang keuimanan, lôn akan lôn peugah lagèe peurintah Droeneuh, ya Allah. Teuseurah, ya Allah. Droeneuh ho nyang neujok lôn teuseurah. Nyang lôn mohon, ya Allah, adak beurangkaban keujadian bak lôn, bèk beungéh Droeneuh, ya Allah Taala, keu lôn. Lôn uroe nyoe ka gagal. Lôn pakat ureueng Taif, syahara ayah lôn untuk meuiman keu Droeneuh. Teutapi, ya Allah, bèk beungéh neuh. Lôn akan berusaha, lôn jak hôi hamba nyang laén untuk dimeuiman keupada Droeneuh, ya Allah. Nyang peunteng, ya Allah, nyang aku mohon, ridhakan kepadaku, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn meunyoe salah, ya Allah. Neupeumeu'ah awaknyan, bèk neuazeueb, ya Allah. Sesungguhnya mereka itu tidak salah. Mereka belum mengenal siapa daku, ya Allah. Nyan ban doa Nabi. Ka dipoh, siteungoh meuninggai nyoe, Nabi mantong geupeumeu'ah di ateueh awak Taif, han geubi gom bala. Malaikat ka geutreun. Peunjaga gunong Taif, malaikat ka meureumpok ngon Nabi. Geuneuk cok gunong Taif, geuneuk sumpom ateueh awak Taif. Geuneuk tanom lagèe geutanom kaum Nabi Lut jameun. Geumoe Rasulullah geuseujud ateueh neubatèe. "Ya Allah, aku memohon kepada-Mu, jangan hancurkan mereka. Hari ini mereka tidak beriman, tapi anak keturunan mereka nanti akan beriman kepada-Mu, akan menerima dakwah ini, ya Allah." Baru geuseungab malaikat Jibril. Meunyoe hana kabi poh Muhammad ka keuh. Malaikat ka beungèh. Jén-jén nyang gunong Taif ka beungèh. Binatang nyang na lam gunong Taif ka ineuk teubiet, ineuk priek mandum awak Taif nyan. Rasulullah datang dengan ketulusan, tetapi dibalaskan dengan kejahatan yang luar biasa. Beudôh Nabi sigohlom neuwoe, ideungoe lah Nabi meudoa lé awak nyang na blah deh batèe. Deh deungoe ureueng klik, ideungoe lé Utbah, Syaibah, Utbah Syaibah, kakak beradik, aneuk daripada Suwaibah. Kon, aneuk daripada Rabi'ah. Iji na lamiet saboh, Addas, nyang awak Irak. Ikheun hai, na ureueng ipat kan teungoh geumoe. Deuk ni. Kacok boh anggor meusaboh tangke kajok lé. Ibeudôh lamiet awai, ibeudôh lamiet nyoe icok boh anggor ijak jok bak Nabi. Neuteurimong lé Rasulullah deungon teuseunyum. Nyan darah bak badan dum keunong na batée. Watée Nabi neucok boh anggor, neucok boh anggor neuab, sigohlom neuab Nabi neukheun, "Bismillah," baru neuab. Teukeujot jih. Watée ideungoe bismillah teukeujot jih. Putra neubaca droeneuh Hudayah, "Bismillah." Pakon ma? Ilôn ka padum ploh thon ka tinggai inoe gampông nyoe, hantom kudeungoe ureueng kheun kalimat nyan. Na kudeungoe-deungoe ureueng kheun bismillah nyan, na kudeungoe-deungoe, tapi lôn hana kuteupeu-peu. Bismillah nyan na lôn deungoe-deungoe jameun, watée gampông lôn idéh. Ha, idéh gampông lôn na ureueng baca-baca bismillah, tapi lôn hana kupeurunoe. Geutanyong lé Rasulullah, "Droeneuh ureueng pane?" "Lôn ureueng Ninawa." "Oh, droeneuh awak gampông Nabi Yunus," geupeugah. "Pat neuteupeue droeneuh nyang gampông Nabi Yunus?" "Dia itu saudara saya. Saya nabi Allah, dia juga nabi, dia seorang nabi yang saleh. Lôn sambông peujuangan gobnyan nyoe. Aku adalah Muhammad, nabi peunutup akhir zaman. Nyang lôn sambông nyoe ata geumé lé Nabi ureueng droeneuh jameun idéh." Ibeudôh awak Irak nyoe, lamiet nyoe, lamiet awak nyoe, imeutuôt bak tanoh, icôm jaroe Nabi, icôm bak talak, icôm bak jaroe, icôm bak tuôt, iyue peutamong droe dalam Islam. Ikalon teulepo keubon. Peue ka peugah ikah? Nyan teuka iwoe, soe ka seumah ikah, ureueng pungo ka seumah wai. Kon gobnyan pungo kah. Hai, nyan awak pungo peue ka seumah ikah. Hai, kon gobnyan pungo kah. Nyan hai bangai hai, nyan ureueng ipicrok lé awak gampông tanyoe, ureueng pungo nyang jak dari Meukah. Lôn barangkapeue ka peugah, hana kupatéh haba kah nyang beutôi nyan Rasul Allah. Pat ka teupeue kah nyan Rasul Allah, kah lamiet ha, peue ka teupeue kah? Sapeue tan ka teupeue nyan, meuhan trok keu keunoe hana kubi bu lé awak kah kan deuk keuh. Meunyo ka peugah nyan Nabi kah, kah bèk lé ka keureuja inoe, hana kukeureuja lé bak kah. Meunyo kah kajak peugah ata lôn peugah salah, lôn hana kukeureuja lé bak kah, adak kapoh maté, lôn hana kupatéh. Lôn ka kumeuiman, gobnyan nyoe Nabi. Pat ka teupeue kah nyan Nabi? Na ka teupeue? Hana ka teupeue lé awak kah ceurita Nabi Nuh kah? Nabi Nuh nyan awak gampông lôn. Nek-nek lôn jameun geumeuiman keu Nabi Nuh. Hana mungken gobnyan kon Nabi meunyo hana geuteupeue Nabi gampông lôn. Nabi ngon Nabi pasti meuturi, kareuna ka lheueh geupeugah lé malaikat. Rupanya bèrèh cara item ke di kamoe. Lamiet-lamiet jih, tapi bèrèh. Putra keujadian di Ilanya jih sampai meuninggai. Nyang inan lam kubu nanggroe nyan jih di kuburan nyan. Uroe nyoe di Taif nyan na saboh masjid ubé panggong nyoe rayeuk. Sebagai bukti sejarah, ureueng seumayang hana inan. Geuboh nan masjid nyan Masjid Addas. Geuingat kepada nama Addas nyang meuiman ngon Nabi awak Irak jameun. Ka beudôh Nabi neuwoe. Neuwoe keudéh u Meukah, neumusyawarah deungon ureueng nyang beriman, geuyue jaga droe, beudôh Nabi jak bak Ka'bah, neuseumayang dua rakaat, óh lheueh nyan neulakée bantu bak para sahabat-sahabat nyang na di Meukah, dan na sahabat nyang beuhe geupeugah, geumat peudeueng geuhôi aneuk-aneuk geuyue jaga Nabi teungoh seumayang. Ipoh teungku, meugeuseumayang Nabi hanjeuet. Nyang kayée ureueng hana-hana seumayang lawét nyoe sang na ureueng poh. Aléh kuréh pané hom lam gampông wéh-wéh. Peugah na seumayang, hanjeuet seumayang lagée ipoh teuh. Ha, peubangai-bangai droe itu. Nanggroe keuneuk kiamat ka meunan. Ureueng batat-batat biasa. Uroe nyoe agama ka jeuet keu lucu-lucu. Teuka peugah agama nyan ureueng hana galak geulit. Oh, geupeugah teungku nyan. Nyang ka lagée peuté awak Abu Lahab jameun. Oi, peugah mama. Nyang ka jeuet nyan bèk ragu-ragu. Insya Allah akan ada kebangkitan, insya Allah. Meunyoe bi jujur, geubantu lé Allah. Ka. Nabi, singkat cerita, beudôh Nabi woe u rumoh, peuubat gaki-gaki. Tidak lama setelah itu, masih dalam tahun yang sama, 10 tahun pertama Nabi berdakwah, trok Jibril teungoh malam, geumé burak, geujak peugoe Rasulullah untuk pakat jak Isra beserta Mi'raj. Nabi hana geubantah. Teungoh malam nunggu geupeugoe, teungoh malam Nabi geujak. Teungoh malam Jibril geutreun, teungoh malam Nabi geupeugah agama. Tugaih Jibril jak mé agama, jak mé ileumèe. Nyan ban peunteng ileumèe agama. Tugas Iblis menghancurkan agama. Peue kheun lé Iblis, "Demi zat-Mu, wahai Allah yang mulia, selama hamba Droen mantong dipatéh agama, lôn teutap akan kupeusesat awaknyan. Demi Allah, saya akan menghancurkan mereka. Demi zat-Mu yang mulia, wahai Allah, akan Aku hancurkan anak Adam. Peue neupeugah lé Allah, "Demi zat-Ku aku bersumpah." Wallah, kata Allah, "Selama aneuk Adam mantong item taubat, Lôn sabe akan Kupeumeu'ah." Iblih imeusumpah ngon nan Allah cit. Iblih diakui Allah Taala Tuhan, nyang hai patéh jih Nabi Adam nyoe mulia, nyan inan brok Iblih. Nyang ka jeuet ureuëng hana patéh leubeh gob, nyan Iblih model baru. Ha, peuleueh takheun naudzubillah minasyaitonirrajim di meurumpok ngon jih. Ha, tapruh bèk watèe jih kok irong ngon batèe. Pruh ureuëng laén tu. Payah tameulindong, karena Iblih nyan di mana-mana ada. Dia bisa menyamar dengan siapa saja. Ka. Singkat cerita, Nabi neumè bak mon Zamzam, neuplah dada, neucok até, neusut u luwa, neurhah. Itu membuktikan yang bahwa mesti dalam keadaan benar-benar bersih untuk geutamah kekuatan. Karena Nabi geuyue tamah, geutamah nur lé Allah. Karena yang bisa berhadapan langsung dengan Allah hanya orang-orang yang sudah benar-benar Allah Taala sempurnakan dalam ilmu Allah. Nyang laén hanjeuet meureumpok secara langsung. Ha, he. Bèk tajak klaim Nabi kuto até, hana. Geutamah, neurhah, nyan sunnatullah. Ha, bèk tapeugah panyang ku habéh. Ka. Nabi neuseumayang dua rakaat, Jibril nyang jaga, beudôh Nabi neuék ateueh burak, dudoe neuék Jibril likot, Nabi duek ikeue, Jibril duek likot, ngon burak nyan neupo langsung u Baitul Maqdis bak Masjidil Aqsa. Dang-dang trok u Masjidil Aqsa dalam sikleb-siklab, Jibril geulumpok peuleumah padum-padum boh masalah, padum-padum boh teumpat. Sebagaimana dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, barakna haula." Na ureuëng tanyong, pakon dari Mekah jak keudéh u Palestina? Karena Allah Taala geuneuk peubeureukat antara teumpat dari Mekah sampai trok Palestina. Man putra na teuma intan nyan, "Barakna haula linuriyahu min ayatina." Ada tanda-tanda kebesaran Allah nyang ka lheueh geupeuna lé Allah, geuneuk peuleumah bak Nabi Muhammad. Di antara nyang geupeuleumah lé Jibril di ateueh peurintah Allah bak Nabi Muhammad, geupeuleumah kota Yasrib, Madinah uroe nyoe. Muhammad, ci kalon u yup siat, nyan bak cahaya nyang deuh jih Muhammad, nyan inan gata tapiôh singoh. Tawoe inoe hana treb lheueh nyoe, gata keunan akan tabeurangkat. Di nanggroe nyan gata berdakwah, di sinan Islam akan bangkit. Nyan inan di daerah nyan Muhammad gata akan tameudeb, di sinan kuburan gata singoh bak uroe, bak saboh uroe, wahai Muhammad. Nabi geutanyoe mukjizat geubri lé Allah. Nabi bisa tahu kapan kematiannya, di mana tempat beliau akan dikuburkan. Dalam Al-Quran, Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wala tadri nafsun ainamal ard tamutu." Tak seorang manusia pun tahu di mana kuburan yang akan dia diami pada esok hari. Tanyoe hana tateupat, "Ainama tamutu ghada." Tanyoe maté teusingoh. I gampông teuh maté tanyoe, meusidroe hana soe tupat. Nyang na tupat di antara nyang geupeutupat lé Allah, Nabi Muhammad, ini mukjizat. Ka, na doa jak lom. Deuh Bukét Tursina, na cahaya. Bak Bukét Tursina na saboh cahaya sét. Deuh muble-ble u langét. Na tanyong lé Nabi, "Nyan cahaya peue?" "Nyan Bukét Tursina, Muhammad. Nyang putéh nyan inan geuduek Nabi Musa jameun watée geupeugah haba deungon Allah, lôn nyang tukang peungon." Ka keunan. Eunteuk Muhammad, i gata watée ka trok keudeh eunteuk, gata na teumpat cit lagée teumpat nyang geujok lé Allah Taala keu Nabi Musa. Tapi kon di bumoe, ideh blah deh langét. Nabi hana geubantah-bantah, peue nyang neupeugah neudeungoe mantong. Trok u Palestina, seumayang dua rakaat dalam masjid. Ka seuleusai, neubi ie bacut lé Jibril, neucok lé Nabi, lheueh neucok lé Nabi ie nyan, beudôh beurangkat. Burak idong i luwa, neudong Nabi ateueh batée, neuék di ateueh burak. Yang menjadi kemuliaan yang luar biasa mulia. Apapun yang ada bersama Nabi, tidak ada yang Allah Taala perintahkan untuk ditinggalkan. Beda. Watée Nabi Musa geuduek bak Bukét Tursina, watée neuék ateueh batée nyan, Allah neupeugah bak Nabi Musa, geupeurintah bak Jibril geupeugah bak Musa, "Wakhla' na'laika." Wahai Musa, cabut sandalmu. Kamu sekarang berada pada tempat yang suci. Jangan bawa sandalmu. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, silop Nabi hana geuyue suet lé Allah. Nyan dub mulia Rasulullah. Apapun yang sudah bersama Nabi, tidak ada yang terlarang untuk langsung meureumpok dengan Allah. Bajée Nabi, suruban Nabi, apapun yang na bak Nabi, Trok bak silop, silop teurompah nyan ék ateueh burak, silop-silop nyan geumé ju keudeh, meureumpok ngon Allah, Nabi hana neusuet silop. Tapi na meutuléh dalam kitab Syarah Tadbir, Nabi na neusuet silop. Dudoe neupeugah, hana payah suet. Pakon neusuet lé Rasulullah? Nabi menghormati, karena sandal nyan langsung lengket dengan tanah, kadang-kadang na meureumpok kotoran-kotoran, Nabi neuhormati, Nabi han neujeuet neusok silop di hadapan Allah. Tapi Allah neupeugah, "Muhammad, la takhla'na alaika." Jangan engkau cabut sandalmu, biarkan saja. Dubnan mulia. Nabi Adam tinggai miyueb, silop Nabi ék watèe. Nyoe kan hina Nabi Adam beuh. Nabi Idris, Nabi Yateu, silop Nabi ék watèe. Nyoe bèk tapeugah meuhai Nabi ngon silop. Meuhai silop Nabi geutanyoe, Nabi hana geubi ata nyan. Tanyoe taakui mantong Nabi Muhammad itu sangat mulia di hadapan Allah. Pakon geumé Nabi u langèt, kon Allah Taala i langèt. Tapi Allah ingin mengangkat martabat Rasulullah. Allah geuneuk peuleumah, "Min ayatihi, min ayatina, wa nuriyahu min ayatina." Kamoe neuk peuleumah bak gata Muhammad nyang gohlom takalon beureukat. Ka. Tinggai Jibril di miyueb, Nabi tanyoe teutap beurangkat. Silop-silop saja neuh. Ha, hana suet-suet. Allah Taala neupeugah bak Nabi Muhammad. Nyan até ka meureumpok. Tanyong lé Allah Taala, "Muhammad, peue na tateupeue?" "Hana, ya Allah." "Kan nyang ka tadeungoe-deungoe lé gata peue? Masalah peue, ya Allah?" "Ha, gata na tadeungoe-deungoe lôn na lôn bri keumuliaan keupada hamba-hamba awai, umat-umat Nabi awai?" "Oh na, ya Allah. Na lôn deungoe na padum-padum macam na geupeugah-peugah lé Jibril." "Peue-peue Muhammad nyang gata deungoe?" "Antara laén, ya Allah, lôn na lôn deungoe droen na neupeumulia umat Nabi Musa, umat Nabi Isa. Umat Nabi Isa nyan hai jeuet putôh lé Iblih. Engkau telah membebaskan kaum Isa daripada kejahatan syaitan." Nyang meunan-meunan lah. Rupanya Allah Taala na geubri khusus-khusus kepada umat-umat awai. Neujaweueb lé Allah, "Muhammad, tahukah engkau apa yang akan Aku berikan kepadamu dan umatmu?" "Hana, ya Allah." "Wallah, Aku akan memberikan kepadamu, Muhammad, dan kepada umatmu yang tidak pernah Aku berikan kepada yang lain. Lôn preh gata malam nyoe, lôn preh gata, wahai Muhammad, umat gata lebih berhak menerima kemuliaan nyoe." "Peue teuma, ya Allah?" "Lôn keuneuk jok keupada gata nyoe hadiah teuindah. Meunyoe umat Isa han jirumpok lé Iblih dalam jaminan lôn, tapi umat gata, Iblih han jiteumé, nuraka juga han tawa dengan umat gata. Siapa saja umat gata yang menjaga hadiah lôn nyoe, haram baginya akan bersentuhan dengan neraka." Geusujud Rasulullah di hadapan Allah. Peugah lé Allah Taala, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi tanyoe, neuseubut saleuem Allah. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Dudoe bacaan nyan jeuet keu doa seumahyang geutanyoe bak taduek tahiet lam seumahyang. Keusimpulan, Allah neupeugah Muhammad treun, puwoe hadiah nyoe. Dalam sejarah, Nabi tanyoe geutôb mata, geutôb muka, geupet mata, geutheun malèe ai. Rasulullah geutheun malèe geujak meurumpok ngon Allah. Deumi geutanyoe geudeungoe saran Nabi Isa, geudeungoe saran Nabi Musa, Nabi Muhammad menutup mata karena tidak berani. Sangat malèe geuh Rasulullah, seubeutôi jih malèe geuh that-that. Bak geuék keulayi geujak meurumpok ngon Allah, geujak lakèe kureueng seumayang, Nabi meukhot-khot. Han geujeuet peugah haba deungon Allah. Neutanyong lé Allah, "Peue lom Muhammad gata ka tariwang keunoe?" "Meunoe, ya Allah." Lôn lakèe meu'ah, ya Allah, tapi malèe ku malèe lôn nyoe. Hana peue Muhammad peugah laju. Ilôn peue nyang keudroe keu Muhammad, peue nyang kalakèe kujok. Kalau untukmu, apa yang tidak Aku berikan? I Nabi geutanyoe, kalau untukmu, wahai umat, akan Aku berikan semuanya. I Nabi bak geuingat keu geutanyoe geutheun malèe. Geudeungoe saran Nabi Musa geuék. Meunoe, ya Allah. Jeuet kureueng, ya Allah, seumayang lôn. Nyoe jai that geupeugah lé Nabi Musa le that, nyoe hai peubuet umat lôn. Gèt Muhammad, ka tapeukureueng. Tinggai 45. Treun lom Nabi. Tanyong meurumpok Nabi Ibrahim, "Kiban Muhammad, na kureueng?" "Ah, na bacut." Trok bak Nabi Musa padub kureueng? Na kureueng limong, limong kureueng. Lagèe hana kariwang lom. Meunyoe limong kureueng Muhammad Gerson deungoe. Nabi Musa kan lheueh geupeugah kali lagi. Nabi tanyoe pucat nah bak neuék-ék treun. Sikureueng goe neuék treun. Tinggailah limong watèe. Treun Nabi u bumoe, ka trok u teumpat, singkat cerita, geutanyong lé sahabat, "Peue na geujok, ya Rasulullah, seumbahyang nyoe pat limong watèe?" Geupeurunoe Nabi lé Jibril. Geutanyong lé sahabat, "Na meurumpok deungon Allah?" "Meurumpok." "Na neukalon Allah?" "Lôn kalon." "Kiban Allah Taala?" "Ara'aita Rabbi?" "Na takalon Allah Taala, Muhammad?" "Lôn kalon." "Kiban Allah? Kiban cara neukalon?" "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si, aku melihat Allah dengan mata kepalaku." "Kaifa huwa? Kiban beuntuk Allah?" Neujaweueb, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Meurumpok ngon Abu Lahab, "Kiban Tuhan kah, Muhammad?" "Qul huwallahu ahad." Meunurot ureueng tanyong, meunan jaweueb. Maka jangan saban-saban. Kita yuk kana ada terima nyang bak gurèe. Nyang tanyong-tanyong meudeh keupeugah, dan ureueng meudeh keupeugah. Pakon? Ét nan pangkai deh. Ét nan antino tu. Yang paling hebat, Nabi neujak ngon burak. Pakon Nabi geujak ngon burak? Karena perjalanan besar, karena perjalanan penting, maka harus kendaraan istimewa. Beurangkasoe mantong nyang bela agama geubela lé Allah geujok bantuan. Nyang lôn peugah bak droeneuh na keujadian lawét-lawét nyoe ureueng gampông dum sibok watèe teungku abu-abu geuék meuto lagak-lagak. Ka meudaleh abu ka geumeudonya, abu ka geuék meuto pulan, abu ka geuék meuto pulen, meunyoe geutanyoe hanjeuet meudonya jak ngon tapak, meunyoe gobnyan teungku jeuet. Berarti han geubri ék geutanyoe geuék gobnyan. Kon hai bangai hai. Nyang beutôi keu abu-abu nyoe burak cit. Al ulama'u warasatul anbiya. Nyang beutôi. Ulama-ulama gurèe-gurèe tanyoe nyan, hana si lôn aneuk mieng. Bèk kupeugah meunoe roh lôn, lôn hana. Mai lôn malam nyoe neubi keu peujalan lé droeneuh neujok mi, dah kupeugah gurèe tinggai ku. Lé gurèe-gurèe tanyoe nyang ka tuha-tuha nyang geujak rata sagoe geuh pas seumayang geutanyoe, geujak bi ileumèe geutanyoe, buet Nabi peubuet nyang geupeubuet uroe nyoe. Wajar Allah Taala memberi kemudahan kepada mereka. Bèk iri geutanyoe. Itanyoe hék tamita hana geujok, kan hana geujok hana peureulèe. Geujok meuto kôb lagak. Kôb brat lagak geujok meuto geutanyoe lé Allah. Keupeue teumeuto nyan lé hana itanyoe. Acut-acut lincah keudroe teuh. Payah-payah aneuk miet na, peublom-peublom majalah, picet-picet meunoe gob keudroe teuh. Keupeue teuma itanyoe meuitangen pih hana that peureulèe. Ureueng nyan geujak teungku geujak dakwah. Allah Taala neujok burak karena perjalanan penting. Hanjeuet jak, hanjeuet jak meulèe-meulèe. Irumpok lé godaan. Iblih dipicrok Nabi, beutôi-beutôi dipicrok. Macam godaan bak jalan. Alah ngon burak jak, begitu cepat dia berlari. Na ureueng tanyong, "Pajan geujak?" "Teungoh malam." "Pajan geuwoe?" "Gohlom suboh." "Kôb teuga iplueng burak, ah?" "Kôb teuga iplueng." "Ét na geujak?" "Lewat langèt." Meunyoe dub nan iplueng nyan kiban cara, ya Allah, tanggong. Na geupakèk sabuk pengaman? Na ipo-po geuh? Hai, neupiké droeneuh pun na Honda Super John. Hana payah tanyong nyan tanyong. Nyang keujeuet Isra Mi'raj nyoe han geubri pareksa kiban. Lagèe droe laju. Tanyoe geuyue meuiman mantong. Geutanyong lé sahabat tiga treuk, "Ya Rasulullah, bagaimana kami bisa bertemu dengan Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyoe pat seumayang." Meunyoe peureulèe meurumpok ngon Allah, nyoe pat seumayang. Kalau kamu ingin bertemu dengan Allah, salatlah, jangan engkau tinggalkan. Nabi geutreun bak Isra Mi'raj hana geupeugah teuntang Allah. Nyang geupeugah lé Nabi, nyang geuyue peugah lé Allah. Seumbahyang geujok, ka seumayang geupeugah. Na gak ceurita Allah Taala meunoe, Allah Taala meudeh. Hana peugah karena hana meu'oh peugah. Nyang keujeuet, meunyoe tanyoe peureulèe meurumpok deungon Allah, seumbahyang. Meunyoe na ureueng peugah hana payah lé seumayang, nyan hana payah patéh. Pakon? Ureueng nyang ateueh Nabi Muhammad, hana nabi laén lé Nabi Muhammad. Na beurita kadang-kadang singoh na ureueng peugah hana payah seumayang lé, meunyoe tanyoe ka trok bak tingkat pulan, ka trok tingkat pulen, nyan kapré seumayang. Neucok taloe neuikat. Pakon? Bèk meunular bak ureueng laén, nyan ka pungo. Ha, sembahyang tetap wajib. Nabi nyang jak cok sembahyang, Nabi juga akan sembahyang. Tanyoe nyoe meunyoe umat Nabi Muhammad, bèk tinggai-tinggai sembahyang. Nabi neupeugah bak para sahabat, "Mur ahlaka bisalah," perintahkan keluarga gata untuk sembahyang. Nabi neupeugah bak droe keudroe, geuyue sembahyang, geuyue sembahyang aneuk. Dan Nabi geuancam, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hana seumayang, teungoh uroe kiamat hana meurumpok ngon lôn. Artinya, tidak akan pernah mendapatkan syafaat Nabi Muhammad walaupun le that buet gét tapeugét lam donya. Keu ureuëng hana seumayang, hana balasan sapeue uroe kiamat, karena ureuëng hana seumayang, ureuëng hana tueng Allah, ureuëng hana patéh Nabi Muhammad. Bék na lé geutanyoe nyang tinggai seumayang, bék na lé geutanyoe nyang beu seumayang, nyang ka tinggai seumayang, takaza bubagaih. Mengingat nyoe Isra dan Mi'raj nyoe adalah acara yang benar-benar hebat. Walaupun singkat bak tapeugah, insya Allah gurée-gurée geutanyoe akan geusampaikan dengan detail dalam pengajian-pengajian. Jaga droe aneuk geutanyoe beuna dalam aturan Allah, perintah Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Tabaca pertanyaan saboh karena bunoe ka geupeugah pengumuman nyang hana habéh tabaca malam laén. Assalamualaikum Abiya, lôn keuneuk tanyong saboh masalah teuntang seumayang. Jika taseumbahyang deungon ija nyang bukah atau ija nyang ruhueng. Hai lôn baca lagée meutuléh, ruhueng geutuléh, ruhueng. Ha, pakon ruhueng? Keunong rukok ataupun meucawiek. Ruhueng jih paih ateueh teuôt. Peue ék sah seumbahyang tanyoe nyan? Hai meunyoe deuh teuôt han sah. Tapi na geupakek luweue dalam. Oh, ka sah lom. Tapi luweue nyan hana trok, hana tutôp teuôt. Oh, han sah lom. Kiban cara nyan biya? Wajéb tôp walaupun kon ngon luweue. Na i dalam, nyang jelas pusat beututôp, teuôt, u miyueb teuôt beututôp. Nyan meunyoe ureuëng agam. Meunyoe teukeudi teubuka, bacut sapat nyan han akan geupeumeu'ah. Nyan payah ulang seumayang. Lheueh taseumayang baru teupeue ruhueng ija. Adapun na ureuëng geungieng tanyoe ija ruhueng teungoh taseumayang, lheueh tasaleuem baru geujukée, "Hai droen ruhueng ija." Nam deh kami geupeugah-peugah, ka sah kah? Ha, kai gayam hana geupeugah, bak geutanggoi gayam, droe gayam hana bereh. Ha, geuyue peugah, ata nyan geuyue peuingat bak gob. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban penjelasan bacut? Tanyoe tajak umrah, hai jak aju. Tapi golom tadaftar haji, oh, baiklah dijak. Karena na lôn deungoe biya, hanjeuet jak, hanjeuet tajak umrah ilée. Namun na cit nyang peugah jeuet, nyang beutôi nyang toh, idon nyang toh na beudeh. Na ureuëng geutanyong nyang pat, "Abiya, tanyoe taneuk jak umrah, tapi golom taseutur haji." Ladôm teungku geupeugah, "Bék ilée seutur haji, bék ilée seutur umrah, tapi geuyue seutur haji ilée." Na nyang peugah hana peue jak aju. Nyang beutôi pakriban? Nyang ka tadeungoe gurée tanyoe peugah dan nyan nyang sahih, nyang kuat, meunyoe ngon lheueh tajak umrah hana lé péng ngon taseutur haji, tanyoe tabeudôh tajak umrah, tawoe umrah habéh péng, hana lé ngon taseutur haji, nyan tanyoe berdosa. Karena nyang wajéb haji. Man umrah ka wajéb cit, umrah diikot haji. Hana meucéh tajak umrah. Tanyoe na péng teuk. Nyan péng nyan, ka lheueh takubah-kubah, reuncana taseutur haji. Hana taseutur haji ilée. Tajak bloe moto. Lheueh tabloe moto, icue moto igob. Hana ngon teuléh ngon tapakek sapeue. Tapike teungoh tabloe moto, taseutur haji teuma. Lheueh tabloe moto, ka icue lé pancuri. Haji golom taseutur. Nyan tanyoe berdosa. Nyang gét seutur haji ilée, lheueh taseutur haji, meunyoe taumrah tajak aju. Meunyoe taumrah, meunyoe tajak seutur haji, ya biya nyoe hana péng teuk meuhai ka haji. Bah meuhai keudeh. Mah hana meujan mime teubi, jan-jan ya iman. Hai peugah nyoe payah taantri trok 30 thon, pakon han 100. Mai lôn umu ku ka 74. Berarti meunyoe ime teungoh bak 105. Pakon teuma 105, pakon 120. Kan trok keudeh dah hai lé tapeubuet, kadang ék. Kan treb that iba, hai meunyoe maté ureuëng laén mandum ime droeneuh aju dan debu. Nyan kan keuheundak Allah. Na ureuëng seutor kop jai. Tanyoe payah preh 30 thon dipeugah. Paih keuneuk beurangkat, ubé na ureuëng laén, malam nyan meuninggai mandum. I Aceh nyang na seutor haji tok tanyoe tinggai sidroe kan jak aju kah? Mantong meunoe meuninggai gob. Oh, bék. Artinya nyan untuk jak urusan Allah. Kiban nyang geupeumudah lé Allah, insya Allah taala mudah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Puasa jameun tinggai karena tanyoe meuhé. Hana tatudôb uroe, hana tatudôb lé padum uroe tinggai. Nyoe taneuk kaza dan fidyah jih. Kiban nyan Abiya. Nyan meunyoe nyan tanyong, na ureueng inong gobnyan tinggai puasa geuh jameun, watèe meuhé-meuhé tinggai puasa. Man teungoh lajang-lajang, teungoh gadih-gadih geuh uroe nyan hana meucéh, teungoh meuhé hana geupuasa. Ada-ada hana hé meuhé sit nyan. Ha, meuseu meunan batai geuh. Nyoe uroe nyoe ka geujak beuet-beuet ka jeumoi geuh. Ka geuneuk kaza puasa. Tapi hana geutudôb lé padum uroe tinggai. Óh lheueh nyan keuneuk boh fidyah pih hana geutudôb lé, kiban cara. Nyan payah hitong thon uroe nyoe padum ka umu tanyoe. Nyoe uroe nyoe na umu tanyoe 50 thon. Wajéb meuhé tanyoe jameun pajan, wajéb pajan. Bak umu padum. Oi lôn nyang na teuingat lôn meuhé lôn sang bak 10 thon. Ataupun meuhé lôn, lôn kalon halangan phon bak umu 15 thon. Uroe nyoe umu droen padum, umu lôn uroe nyoe 50 thon. Berarti 35 thon ka wajéb puasa. Nyang teuingat droeneuh, jameun watèe meuhiet neuh padum uroe biasa hiet. Hai na nyang 7 uroe, na nyang sikureueng, kadang-kadang na nyang 10. Man kadang-kadang hana kutudôb. Kadang meuhé leubeh bak puasa. Kiban cara kukaza? Nyan payah cok ikhtiar. Keu fidyah nyan lagèe aturan bayeue denda teulat kaza. Insya Allah na meureumpok ngon gurèe. Nyang penting meunyoe taneuk kaza biar leubeh seulamat. Meunyoe takira-kira tanyoe meuhé 7 uroe, nyan tacok ju 10. Adak leubeh berarti jeuet keu ibadat, hana peue-peue. Untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe, jeuem ka teungoh that, pertanyaan mantong na dan jai mantong, ka keuh tabaca malam singoh, nyoe malam nyoe tapeuthit nyoe. Jumlah seudeukah nyang ka teukumpul, 1.150.000 rupiah. Nyang kana untuk malam nyoe, untuk infak kepada bantuan syara tanyoe di Turki, untuk malam nyoe ka meutamah lom nyoe pat, 1.150.000. Teuma untuk selanjutnya lagèe lôn peugah bunoe, nyoe pat na gurèe, na pengurus, neutulông meubri-bri thèe, karena watèe dalam pengiriman, watèe pengiriman rencana geukirém sigohlom puasa. Sigohlom puasa, pemerintah Aceh beserta semua unsur, lembaga nyang ka geugalang donasi untuk Turki, na berita tahap pengiriman pertama akan geukirém sigohlom puasa. Semoga dari jamaah Sirul Mubtadin akan keluar lagèe angka nyang paling kureueng lagèe tapeugah bunoe lah. Meunyoe tameuseudeukah 10.000 sapo, nyoe hana si malam nyoe. Nyoe malam nyoe, nyoe ata hana teujalok teuh. Teutapi meunyoe tameujok-jok bandum jamaah 10.000 sapo, insya Allah paling kureueng meu-2 miliar akan na dari seluruh jamaah nyang akan taseurahkan untuk saudara geutanyoe nyang ka geubantu tanyoe awai-awai bak masa dilèe, uroe nyoe ureueng nyang peureulèe bantuan. Semoga geutanyoe bisa hadir untuk membantu kesusahan ureueng nyan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.